na Sabbath siangtho ni nangmah biakpiakna piakhawm thei dingin ko unau tawmnote Topa hong kaikhawmin cidamna hong ngahsak na, lungdamna, hehpihna siangtho kong phan masa uh hi Topa. Tuni kong biakpiakna dingte uh, phatna lasaknate ahi zongin hun zat nadingte khempeuh sun hun tawntung nangmah Kha Siangtho tawh nong ompih nong gualzawhpih ding utin ka Topa Jesu min suang na khut kuang muanhuai suang ki-ap ung, sang kong biak Topa Pasian aw. Amen. Lungdam hang le guai, tuni-in ah Topa in ah i muh ngei nai loh Sabbath ni thakte musak in ah, i siate zongin mate, pawlkhat ta in ah i muh cil nai kei leh muh ngei nai loh zong hi kha ding. Ahi zongin ah Topa in ama hoihnate hangin ah eite ama biakinn siangtho sungah hong kaitawi in ah hong kimusak thei bek tham loin ama min phat thei dingin ah hun hoih hun pha hong pia. Topa in ah minthanna le vangliatna neihsa banah nei tawntung ta hen. Amen. A masa in ah ZBC 354, na thupha ngaihsun in ci-in ah Topa min phat khawm ni maw? I cidamnate zongin ah khat veivei kiphawk kha lo in ah i thuphate kisim thut lo thei zel hi. Ahi zongin ah i thuphate a simin ngaihsun lehang i sim ding nisimin ah tamin ah i Topa tungah lungdam koh ding leiba tampi nei hi hang. Na thuphate simin ci-in ah Topa min phat khawm ni. 354. Nuntakna tuipi tungah huih nun ciangin, si ding ci ngaihsun in na lungkiat ciangin, nuntakna tungah kan na ngaihsun inla, Topa in tampi hong pia na thei ta hi. Thupha khat nung a khat ngaihsun in, a tampi hong pia na thei ta hi. Thupha khat nung a khat ngaihsun in, Pasian in a tampi hong pia thei ta hi. Lungmanna van gik bangin na tuak ngei hiam? Lungmanna van gik bangin na tuak ngei hiam? Singlamteh hong puaksak a kik i van hi. Singlamteh hong puaksak i van kik thei hiam? Thupha khat nung a thupha na ngaihsun leh, nisimin a tawntung la na sa ding hi. Thupha khat nung a khat ngaihsun in, a tampi hong pia i thei ta in. Thupha khat nung a khat ngaihsun in, Pasian in a tampi hong pia thei ta hi. Midangte a sum a pai na et ciangin, Jesu kiangah nang a ding sum ngaihsun in, vantung khua sungah na omna hi hi zong, kuamah in lei zo kei sum a om ding hi. Thupha khat nung a khat ngaihsun in, a tampi hong pia i thei ta hi. Thupha khat nung a khat ngaihsun in, Pasian in a tampi hong pia thei ta hi. Tua hi ciangin ka kido laitakin, Pasian in na khempeuh uh kilak kei hi. Vantung mite in nang kiangah om hi. Nang kiangah om hi. Lampi tawp dongin nang a hong huh ding hi. Thupha khat nung a khat ngaihsun in, a tampi hong pia i thei ta hi. Thupha khat nung a khat ngaihsun in, Pasian in a tampi hong pia thei ta hi. Tua hi ciangin ka kido laitakin, tua hi ciangin ka kido laitakin, Pasian in na na khempeuh uh hi lau ken. I Topa na khempeuh uh hi. Nang le kei a ding amah hong zawhsak kimsa hi. Lampi tawp dongin nang hong huh ding hi. Thupha khat nung a khat ngaihsun hi. Tampi hong pia in thei ta hi. Thupha khat nung a khat ngaihsun hi. Pasian in a tampi hong pia thei ta. Tua hi ciangin a ka kilo laitakin khat vei sa lai ni. Tua hi ciangin ka kilo lai. Na thupha na sim le tuni na om ding aw guai, Topa thupha na sim le. Tuni Topa thupha kei tua kising na cil om ding in la, i Topa min phat khawm ding hi a. Tuni na i Topa hoihna nang le kei tungah kising lua hi. Na thupha kising lo hiam guai? Na thupha kising le om ding to in i Topa min phat khawm ni. Thupha khat nung a khat ngaihsun hi. Thupha khat nung a khat ngaihsun hi. A tampi hong pia in thei ta hi. Thupha khat nung a khat ngaihsun hi. Pasian in a tampi hong pia thei ta hi. Guai, thupha sim om lo hia leh kuamah la nong ding kei maw kua. Vekpi a ding to dih ni. Thupha sim om mel kei inah, na thupha uh tam lo mahmah in maw. I cidamnate zong inah, hih bang inah biakinn a kikhopnate pen i Topa thupha hi. Tuni inah tuate na sim theih nai kei leh Topa hoihna mu nai lo hi teh. A zomah ZBC 12, ka kha aw ngaihsun in ci inah Topa min phat khawm lai ni maw. Ti hi. Itna sangpen tawh kote nuntakna hong cing hong kem van a mang kong biak Topa, lungdam ung. Tunin Topa nangmah ka muh ngei nai loh ni thakte hong muhsak in, nangmah tawh kiho thei dingin Topa hun pha nong ngahsak ahih manin nangmah min kong phat uh hi. Tuni Topa ka hun zat nadingte khempeuh uah nangmah hong kithuahpih inla, na Kha Siangtho tawh Topa nangmah ka hunte khempeuh nong ompih ding uh tin, Jesu khat bek min suangin nangma mainuai ah ka hun ka vaite khempeuh kong ki-ap uh hi, van a mang kong biak Pa Pasian aw. Amen. Chairman-te tungah i hunte ap kik ni. Happy Sabbath. Happy Sabbath. Kal khat sung tawntung i sepna bawlnate khempeuh Topa in gualzawhpih a, tuni a Sabbath ni thak hong musak kik thei ahih manin Topa minthanna ngah ta hen. Amen. Tua bek tham lo-in ah kei zong Thursday ni zan pan a maw dam lo-in ah zan ni dong, tuni zong kikhawm thei lo ding kisa, ahi zongin ah Topa in ah damna hong pia, pawlpi mite mai-ah cidam takin ah hong dingsak thei ahih manin ah Pasian minthanna ngahsa banah ngah tawntung lai ta hen. Tu-in ah i kipat nadingin ah Lai Siangtho kam ngahna, Lai Siangtho kam ngah simna hong nei nuam ing. Nopsakna a hong pia Pasian in na khempeuh ah sianthona le kicinna hong pia henla, na kha uh, na nuntakna uh le na pumpi uh hoihtakin hong kem henla, i Topa Jesu Khazih hong pai ciangin mawhna khat zong a nei het lo dingin hong bawl ta hen. Thessalonica masa a lian 5 a neu 23. Tu-in ah Mission News hong gensak dingin ah Tang Thang Pu Jesu min tawh a sam hi ni. Happy Sabbath. Kei tuni i gamtang tangthu zak dingin ah thului na pen, thungetna i thupit zia ci ni maw, nupite i thungetna thupit zia ci. Hi in ah, kei ka min pen Dena Tu hi in ah, ka gam uh pen Veno Tu hi in ah, ka khua uh pen maw, ka omna khua uh pen Erakol khua hi. Hi in ah ka zi min pen Stella hi in ah, Topa in ah ta thum, ta pasal thum hong pia hi. Hi ko i omna pen hi gamlim lam tawh en leng pen hi Pacific khanglam maw, Motivation khanglam hi in ah, Efet kuam teng maw hi in ah. Hi in ah ko i innkuan sung nuntak zia pen en le hang, ka zi le ka ta teng thum pen Saturday, Sabbath ni in ah Pasian biakpiakna nei in ah, kei ka hih leh pen Sunday ni in ah Pasian biakna nei hi. Hi in ka innkuan sung uh pen hih bang tawh pen buai ziazua e maw. Hi in ah khat veivei bang pen ka zi tawh Lai Siangtho kikum leng pen kitolh lawhlawh dek e maw, kisel in ah buaina lianpi pen ka inn sung vong tung mawk hi. Hi in ah tua bangin ah om om ka zi in lah amah i muh thuman pen khahsuah sawm lo. Hi in ah ken lah kei i nasep pen khahsuah sawm lo. Tua bangin ah om in ah ka zi in pen ka theih loh kal, ci ni maw, ka kawm loh kal ahi zongin ah, kei a dingin ah pen lungsim tamzan in ah thu na ngetsak den hi. Tua bangin ah om toto in ah innkuan sung nuntak zia pen, hi in ah kei i nasep pen hi leh bel bus hawl in ah, khua sungah tua bangin ah innkuan sung nuntak nading na sem in ah om ing. Tua bangin ah om to in ah tua ka omna ah Adventist te in ah hih kitenna tawh kisai thu hong gen in ah ka lawmnu in ah hong zawn hi. Kei zong bangci a lunglut mel lo in ah mate, no thu cih dan khat a khiat pian in ah lunglut mel lo in ah pai pong hing. Tua ka pai mah, tua bang lunglut mel lo in ah ka pai mah bangin ah a thu zong pen bang za ka hiam, bang thei ka hiam cih mumal mel om lo in ah tua bangin ah ciah kik zel hing. Tua bang tawmto zel in ah tua le khatvei hih SDA te in ah pen kikhop lianpi khat hong nei uh hi ci. Tua le tua kikhopna lianpi ah pawi sim dingin ah a upapa in ah kei hong sam in ah ken pen nungin zong khatvei kikhawm khin in ah kei a dingin ah bangmah phattuamna om lo ahih manin ah tua upapa in ah pawi sim dingin ah hong sapna pen nial mawk hing. Tua bangin ah nial in ah kei zong ngaihsunsun, ka zi i thungetna pen Pasian in a ompih hi ding hi ven. Khatvei Errol a kici tuikulh ah thusinna maw, hih Seven Day te i thusinna nei in ah nei ding hi cih om in ah tua le tua upapa in ah tua tengah pai nadingin ah a kisam teng maw, vanleng letmat ahi zongin ah a kisam nek le dawn ding sum le pai a kisam teng pen hong puak vingveng in ah kei nang pai in ah, ho, na vanleng letmat ding ci in ah va pai in ci in ah hong gen in ah tua bang hong piak tak ciangin ah kei zong lamdang sa lua ka la sa mawk peuhmah. Hih pen bang hi ding, bang hang hi ding hiam ci in ah ka lungsim hong buai mahmah hi. Tua le ken zong theisiam lo in ah, a bang hang hi ding in ah, hih zahta inah mate, amau thu pen hong deihsak hi mawk ding hiam ci lungngai kawmkawm inah tua bang letsong a kipia zawzen ci inah, lungbuai kawmkawm inah sang inah tua a thusinna pai inah tua ka pai kal hun sung inah ka zi le ka tate inah pen kei a ding inah deihtak inah thu na na ngetsak uh hi. Tua bang inah hih Ariel tuikul a thusinna ka man tak ciang inah inn a ciah kik inah tua ka ciah a sawt lo inah kal thum sung hih Seven Day te inah pen thusinna khat hong vaihawm leuleu hi inah tua pen ka omna hi inah tua thusinna vua pen ciah le kuan pen mawtaw zat ding inah hong cial un ah, ken pen bus hawlsak in. Tua bang kawmkal ah bus hawlsak inah kal nih sung pen bangci ding maw, a thusinna vua pen a hun vua pen om nuam lo inah a pualam ah a niangtui sai khawng inah, niangtui sai khawng ah om inah, a pualam ah hun zang zaw hi. Kei zong a kal tawpna bang le bang le amau thungaih, a thu genna uh mate, ka sang a ka sang thei kei zong va pai inah va kihel pong ning e ci. A kal tawpna ka va kihel pong hi. Ka kihel pong tak ciang inah amau i thugente ka zakzak tak ciang inah, kei i muhzia le kei i sanzia tawh nakpi tak inah kilamdang ahih man inah lamdang sa mahmah hi. Tua bang inah om toto inah kei zong ka lungsim khat hong patau pian ta hi. Hih bang inah ken zong Lai Siangtho sim, Lai Siangtho ka sim tak ciang inah kei i zat Sunday i ka kikhop ni pen mate om lo le kei i upziate Lai Siangtho sung om lo takpi ahih man inah ken zong lamdang sa Lai Siangtho zong sim inah tua bang inah ka lungsim hong buai tektek inah zan zong ihmu thei nawn lo hi. Tua bang inah om toto le tua le lunghimawh ka hih man inah, pastor pa kiangah pai inah, pastor pa kiangah kikuppih hi. Pastor pa tawh zong deih takpi in mah kisel, mate, deih takpi in mah zong kikum inah ka tel lohte zong dong. Aman zong pastor pa zong hong gen, ken zong kei i upzia le kei i sanzia pen gen inah tua bang inah pastor pa tawh zong pen tawlkhat pen kisel khop mahmah hi ung. Ahi zong inah ka zi i thungetna pen, Pasian inah na hong sem inah ka lungsim hong nem inah bangci dang hih Lai Siangtho thuman ci maw, Sabbath thuman pen ka tel zawk nading inah Kha Siangtho in na hong sem inah tua bang inah damdam inah pen hih Sabbath thu pen sang thei tektek, sang thei tektek inah ka lung lut tektek hi. Tua bang inah om toto inah ka lungsim kak mahmah laitak inah, pastor pa hi ta le, upa pa hi ta le, hong pai inah, hih Sabbath thu pen hong genpihpih, hong genpihpih inah a sawtna ciang inah ken zong sang thei inah, pastor pa hong pai ni Friday ni nitak lam inah mate inah kituiphum nuam ing, hih Seven Day sungah pen kituiphum nuam ing. Na thu pai zia uh pen Lai Siangtho ka sim kak tak ciang inah mansa ing, ka zi hong gen pen mate inah mansa inah sang thei ka hih man inah, kituiphum nuam ing ci inah pastor pa kiang inah ka gen tak ciang inah pastor pa zong nuam lua inah khitui luang inah thu ngetsak inah a zing ciang in Sabbath ni ciang inah mi 12 tawh, kituiphumna nei thei hi ung. Tua bang inah kituiphumna ka neih tak uh ciang inah ka zi nakpi tak inah lungdam inah innkuan sungah mate, Jesu le dawimangpa kidona om nawn lo inah innkuan nuam tak inah Pasian bia thei ding hang a mate vantung innkuan limcing i hihna pen tuni inah ciam khat ding i hih man inah ci inah ka zi pen nakpi tak inah nuam hi. Tua bang inah hih Seven Day Adventist pawlpi sungah ka kituiphum tak ciang inah a nungah dawimangpa inah nasia tak inah na hong sem hi. Dawimangpa inah nasia tak inah na hong sem inah, ka pawlpi lui ci ni maw, ka Sunday ni ka kikhopna luite inah bangci, a upate hong pai ta, a siate hong pai ta, mate, bangci dam ka puk theih nading lam tuamtuam a ip lah huaihuai, a ip lah huai, mate, thu tuamtuam la tuamtuam, kamzawlna kipan inah, biakinn sungah ka nasep ka talente, mate, ka makaihnate pen a ip lah thei huaihuai ding inah dawimangpa inah, tuate hong zang inah ze-etna lianpi hong tung hi. Kei zong ngaihsunsun inah puk kha dek zel hi inah, khat veivei mate inah i nopsakna, leitungah i nopsaknate le i gualnopnate hang inah dawimangpa thang sungah ki-awk kha thei zel hi. Tua ahih manin tuni inah, hih i tangthu tungtawn inah mate nupite inah, thunget zia, thungetna i a thupit zia mate, tu laitak inah hih ka zi inah kei a ding inah thu hong ngetsak mah bang inah tu laitak inah hih tengah om nupite zong mate innkuan sunga ding ahih kei leh i pawlpi sunga ding inah lungsim takpi tawh mate lungsim kitamzan inah, Hagar inah, Sarah inah ta nei lo inah Pasian tawh mate lungsim kitamzan a thu ngen inah zukham a kisak zong zah dong zah mah mate lungsim kitamzan a thu a nget tak ciang inah Pasian in ama lunggulhna pen pia hi cih tua hong phawksak hi. Tua ahih manin ah, innkuan sung mate innkuan sungah kisam pen i pasal zong hi kha ding inah, i tate zong hi kha ding hi. Tua ahih maninah innkuan sungah ding inah thu deihtak inah, kitamzan inah ngen leng pen mate Topa inah ei a ding inah lampi honsak inah thupha hong pia ding hi cih pen a thak inah kihanthawn nuam hi hang. Tua bang inah kalsuan to inah kei zong upna man le hih Lai Siangtho sim toto inah ki-ap inah tua bang inah ka om tak ciang inah Pasian in kha thahatna hong guan inah mate, thathak hong guan inah nungkik het lo inah kiptak inah ding inah hih Seventh Day Adventist pawlpi sungah pen kiptak inah om thei hing. Sawt lo inah kei zong tua bang inah om inah hih ka omna khua Erakor khua ah, second elder ding inah kitel inah tua bang inah pawlpi sungah, na deihtak inah sem thei hing. Inah hih ka khensatna hang inah mate hih Seventh Day Adventist suak inah Sabbath ni Pasian biakna pia ding cih ka khensatna inah hih khensatna hoih inah ka innkuan sung nuntakna uh pen thupha hong ngahsak hi cih pen teci hong pang nuam ing. Tua i Sabbath 13na sumpi pen hih ko omna gam mate Vanuatu khua le leitung bup ah hih Ellen G. White laibu kidona lianpi cihte mate inah tuamtuamte hawmkhia nading video tawh kisai mate bawl zawh nading inah bawl nading inah kizang ding ahih maninah i sumpite pen mate i sik het lo inah Pasian nasem, Pasian nasepna tangzai taka i sep zawh nading ei va pai inah en i gen theih loh hang mate i neih sunsun i sumpi tawh nasia takinah na sem thei, mapang thei ahih maninah, i neih zahzahte mate phal takinah i sumpite piakhia ni cih ken a thakinah hanthawm nuam in chairman-te tungah hun khempeuh ap kik ni, lungdam. Kician takinah Mission News hong gensak Tang Thang Pu tungah lungdam mahmah hang. Tu-inah phatna langsaksak dinginah Sia Daniel le Sia Daniel te nupa, tua kikalinah sumpi dotna hong neihsak dinginah Tuangpi le Siannu, sumpi ngapsak dinginah Siamah Lawh Cing, Lawh Vung, a vek unah Jesu min tawh a sam hi ni. Happy Sabbath. Tuni-inah ka nupa unah langsa thei ding ka hih manah lungdam ing. Tuhun cianginah tu laitak bang pen i gamah hileh Phuitongte paak dinga lungdam bawl hong nai ding ahih manah lungdam bawl la hong sa nunginah, Pasian thu a bul a bala i kat cianginah a original bang hiam cih pen kidong zel ei maw. Tua inah Thuciam Lui pen Greek lai, Hebrew tawh kigelh inah Thuciam Thak pen Greek tawh kigelh se ve maw. Tua kong lasak ding uh zong pen a original language tawh hong sa ding ka hi ve maw. Inah Bethlehem Star, Beautiful Star of Bethlehem mate. Inah Beautiful Star hih, Bethlehem aksipi a etlawm mahmah ci mate, Mangla a hong phuak pen hong sa ding hi ung. Beautiful star of Bethlehem, shining afar through shadows dim, giving a light for those upon us until the glory dawn. Give us thy light to light the way into the land of perfect day. Beautiful star of Bethlehem, shine on. Amen. Bethlehem aksipi mimal kim le i innkuan kimah a tang ciat dingin ah Topa in thupha hong piaksak ta hen. Sumpite ah Topa Pasian, hoih lua ci ei, tuni in kote adingin na itnate kicingin ni thak hong musak zel Topa, na tungah lungdamnate kong ko hi. Topa aw, damna hong pia Pasian, nangmah in tuni in ko na tate na biakinn siangtho sungah hih zah hong kaikhawm bek tham loin, nangmah kong biakpiaknate uh Topa aw, ka lungsim ka pumpi bek uh hi lo, nong piaksa thuphate tawmno khat ka neih zahzah uh sumpite ka tawikhawm uh hi. Nangmah in hih sumte thupha hong piaksak inla, Topa, a kizat a kizeknate na minthanna, na gamzaina le Topa, nangmah hong thei nai lo mi tampite le nangmah hong phawk nai lo mi tampite adingin na manpha a suah theih nading na thupha hehpihna nong piaksak ding utin ka Topa Jesu min suan thu ngenin na khut sungah kong ap uh hi, Topa Pasian aw. Amen. Phatna hong langsa siapate nupa le sumpi apna donna le hong piakhia mimal kim Topan thupha hong piaksak ta hen. Tu-in ah lesson sinna hun pai ni in ah, eite hong makaih dingin ah Sia Thu Mung, naupangte siamate maw. Hello, happy Sabbath. Happy Sabbath. Happy Sabbath. Tuni mi inn mawkmawk, sai mawkmawk hi lo in ah Topa biakbuk ah ei teng kimu theih man lungdam hang. Tua in ah, laibu mawkmawk, mipil khat i at maimai lo in ah Pasian kammal Lai Siangtho ngiat kikum dih manin ah i lungsim kongkhakte hong kawmin Kha Siangtho i kimakaihsak ding zong ut hang ei. In i khan kikhen sung bel tawm pian i ciang a mailam ah tawm bang neh leu cin bel uthuai mahmah sa ing. Den ciang a nunglam i pai kik phial zong maw. Bang hiam cih leh i kikal a kigamlat ciang koi hiam aw khat i hek dan nuam lo kei e. Mate, in ah lesson pen hun ngah ta leng, tha ngah ta leng, ngah ta kei leng i sim tangtang ding kiphawksak nuam phapha ngei. Tun bei ding i ta in ah quarter thak a ding zong baihsan om khin ta maw. Quarter thak a ding zong kiallap mahmah hi. Mai quarter ding bang thupi mahmah in ah Topa a ding kemcing cih mate hi, stewardship lam tawh kisai maw, hi in ah thupi mahmah hi. Mate, tangvalte i zong mate hi a mailam bang mun hong la un la. Tua hi kei leh pen a kikupna tuam lai khol a pawl a group group a kikhen lai deuh lo in ah a na kituam kupkup zong om napi in a kikup lel kibang kei leh kilawm thei zel e maw. Ina lesson bu a deih lai om le zong pawlkhat om lai hi. Hai le lesson kipan ni mate, ken bel ai theih lai teng hun pen a vala zang nuam lo pawl hi bilbel in. I lesson i cih nop, hong hilh nop, hong theihsak nop teng pen tua dan hi ei ci mate, ei tel dan kihawm sawn leng man nei mahmah dingin ah lamen hang. Bang hiam cih leh lesson i et tak ciangin a kikup ciang nupi pawlkhat maw, ei kei nungak pawlkhat maw, papi pawlkhat maw, ei tawh kisai lo dan a tuat in ah ei program dang khat a kipan zel in ah, tua ahih manin ah tua in bang ciang hong hihsak, hong tungsak hiam cih leh i thangah ciang kikhawm, thangah ciang pai baih, thangah lote pai se lo, thangah lote pai hak lel. A taktak a Lai Siangtho lesson mate sim den lo i hih manin ah Pasian tawh i kizopna pen hong thanemsak dekdek e, hong thanemsak dekdek. Mihing bel a kithanem thei mah hi. Tua ahih manin ah hih pen thupi ngaihsut taka i sim tantan ding. A diakin ah tu quarter i lesson bu pen na paithang kei lo, na kemcing siset un ci zong kigen nuam hang ei. Bang hiam cih leh Lai Siangtho thuthuk teng lian ki-at in maw tu quarter pen. Tua hi ciang mi dotdot kul lo a ei. Mate, 2022 kum quarter lina lesson sungah tua ci ei. Mate, ci. Mi ci mai ni na, doctor lianpipi ten a kum a a sin pen en kal kha thum sungah a hih ziau in a bua nei ziau maw. Tua ahih manin ah tua pen nakpi taka i it bawl lai thupi sim ding zong Jesu min tawh kiphawksak nuam hang ei le guai. Nungkal tengin ah i sinna mihingte muhdan hi a, tu quarter, tu kal lesson 12na hi leh Lai Siangtho zui a muhzia cih maw, tua kikum ding hi hang. A beisate ah mihingte lam pan i muhzia maw. Pawlkhatte na tua bangin um uh hi, tua bang mu uh hi. Kha kikholna khawng om hi ahi zong mate, hell mei pen kuang tawntung hi cih pen mihingte muhzia hi a. Ahi zongin ah tu kal ah, tu kal sung i sin ding pen Lai Siangtho zui a muhzia hi. I kam ngah sim khawm diam? Sim tangtang mah leng ut hang ei guai. Thessalonika masa lian 5 neu 23. Thessalonika masa lian 5 neu 23. Lesson nei tek ei teh. Lesson a sim ziahziah ni. Ngaih lua ci bang om khol lo maw, Pasian min phat nadingin ah. Lai Siangtho sunga vantung mite zong ngaihtakin sa hi, gen hi, kiko hi ci maw kaite. Sim ni aw, nopsakna. Nopsakna hong pia Pasian in na khempeuh ah sianthona le kicinna hong pia henla, na kha uh, na nuntakna uh le na pumpi uh hoihtakin hong kem henla, i Topa Jesu Khazih hong pai ciangin mawhna khat zong a nei het lo dingin hong bawl ta hen. Lungdam ei. Jesu Khazih hong pai ciang mawhna khat zong a nei het lo dingin hong bawl hen ci. Thupi mate. Jesu Khazih hong pai ciang. Thupatna tawm gen pak ni aw. Hih tangah lesson siapite na bang gen masa hiam cih leh, leitung bei madiakin ah a piang ding thulian mahmah nih hong pulak masa hi. Leitung pian madiakin ah leitung bup huamah a piang ding. Tedim gam sung ciang, Russia gam teng bek ci hi lo maw. Leitung bup huamah a piang ding thu nih kigen in ah, tua pen bang hiam cih leh a khatna Mangmuhna 13 hi. Mangmuhna 13 ah tom gen le hang, tua pen leitung bup huamah piang ding a, tuipi sung pana hong pusuak ganhing ahih kei leh sapi pen mi khempeuh lamdang sa mahmah in ah zui ding uh a bia ding hi ci ahi ve. Leitung bup huamah piang ding, Jesu hong kum madiak, leitung bei madiak a. A khat leuleu bang hiam cih leh Mangmuhna 14 mah hi leuleu in a kizom ziau. Leitung bup huamah piang ding. Tua in bang hiam cih leh tom gen le hang. Teci ahi dingin ah lungdamna thu leitung khempeuh ah kihilh ding hi. Leitung khempeuh ah, leitung khempeuh cihte, tua paunam khempeuh a cihte khawng mah a pa khin ta e. Tua pen Jesu hong kum madiakin ah leitung bup huamah piang ding hi. Mi khempeuh tungah mate piang ding hi. Tua ahih manin ah, hih lungngai kawmsa in mate, tukal lesson te kikum ding hi hang. Tua ahih manin ah Timote sungah, Timote laikhak nihna sungah, den a i thubulphuai le Thessalonica masa lian 5 hi in ah, Timote nihna lian 3 a neu 1 sungah, ahi zongin ah hih Timote sung i et teh a lian 4 khawng i et ciangin ah bang pia, bang om hiam cih leh, a lauhuai hun hong tung ding hi ci. A lauhuai hun. Paul in a genkholhna maw, a lauhuai hun hong tung ding a, tua takah bang om ding hiam cih leh, mite in thuman thutak ngai nuam nawn lo ding uh a, phuahtawm tangthu mawkmawk a gen ding sia cial thuahthuah ding uh hi ci maw. Na lungngai sin ua. Mite in ah Lai Siangtho thuman thutak ngai nuam nawn lo, za nuam nawn lo ding, cimtak dingin ah, ahih hang phuahtawm tangthu mawkmawk, ciamnuih khel nono a gen ding sia pen cial thuahthuah ding hi. Paul i a gensa hi ve. Tuma kum 2000 lai in ah, tua pen a tung na hiam, na dawng le uh cin na lungsim uah. Tua ahih ciangin tua bang hong tung ding hi. Tua ahih manin ah Lai Siangtho zui in ah eite in koici muh ding hi hiam? Sinna, Sunday sinna en to ni aw. I thulu bang a le guai, Sunday sinna et lo sa, etsa zong kingai. Sunday sinna i thulu, etteh takcing Jesu hi. Hih a taktakah i omna leitung pen a puksa leitungah om i ve. Mate, tua khat zong i mangngilh lo ding. A puksa leitungah om ahih manin ah etteh takcing taktak bel Jesu bek hi. Khat veivei nupite bang amah makai pipi tua ci ven, amah zong tua ci ven, ci na mate. Ei zong khat veivei phamawh kei e kici thei e maw? Ahih hangin ah etteh takcing Jesu hi. Jesu bangci etteh ding hiam cih tak ciangin ah i lot ngah Mate, sorry, Luka a lian 2 neu 52 ah Jesu pen khangto hi ci. Jesu pen khangto in ah nam li a khang hi ci. Nam li. Bangteng ei a le a khantohna nam li. Gen dih ni. Pau hun ahi aw guai. Den ciang bel Sia Kimpi gen ciang bel ngaih hun in tua pen pau hun. Khat ta gen dih ni, gual thum ci leng. Jesu nam li a khang hi. La bawl pansak ni. Nam li. Jesu nam li a khangto hi. Bangteng ah? Lailam. Lungsim. Ok. Lamte. Pumpi. Hua lamte. Amau kiniamkhiat a masa ut lo sese. Nuam Bawi. A lai sai. Bang maw na ci lailai maw? Jesu nam li a khangto hi. Luka lian 2 neu 52 ah. Bangteng hiam tua li? Ok. Lungsim, pumpi, pilna. Lesson at siapite na i gen teng a man mah hi. A khatna a pumpi, a ci le sa mahmah khang e maw? Tua ciang ei zong i khan theih phat kei leh a kisam khat om hi leuleu ding e mate. A kisam khat om na hi ding hi. Ci le sa khang ding, tua khit ciangin ah a pumpi khang, a nihna bang khang? A lungsim, lungsim cih takte pilna e maw? Ko ka tapa uh hai phadiak, ka tanu hai phadiak cih dan lo. Mate, pumpi khang, pilna khang, tua khit ciangin ah bang, nih gen pan, li ding ci leng. Pumpi le lungsim man ta, thumna ah kha, mate. Pasian thu ah kha lamah zong khangto hi. Ei, kiam zawi bai a le guai. Pumpi ci le sa khang, lungsim pilna khang, kha thu ah khang, tua le bang cian lai? Li ci leng. Pumpi khang, lungsim ngaihsutna khang, kha thu ah khang, li ci. Bang cian lai? Bang e, mihing hihna pumpi a pha lel lo ding maw le? Gamtatna ah khang hi, mate, gamtatna khang, a hoih lama khang maw, a sia lama khang zong bel khang mah kici thei in te mate. Tua teng hi ei, Jesu khan a tua pen etteh ding hi hang. Ei pawl sangte zong tua mah hi mate. Tua teng khempeuh kikim dimdiam a khangto ding mate, physical, mental, spiritual, social i cih teng mate, tua teng nai lel tak ahi ve. Tua hi leh Jesu leitungah a vak lai-in ah nasep lianpi thum nei ci ve aw. Lesson siapite in bang teng sem ei a le? Nasep lianpi thum bek nei hi ci. Bang teng sem? Gen leuleu ni. Gen di ve ua guai. Bangmah sem lo sa i a le. Cina damsak khat ngah ta, thum ding, khat ngah pan. Cina damsak, nih cian lai. Mawhmaisak a nasep, okay, ci mai ni. Misi thosak ci mualmual ve Pa Mang Tong in. Okay. Mate 4 sungah i et tak ciangin ama nasep pen tampi hi napi-in ah lesson siapite in ah nam thum khawng khen ziau in ah, khatna ah leitung thu hilh, leitung khuasak zia, nuntak zia ding. A nihna vantung thu hilh in ah cinate damsak hi. Tua teng i etteh ding hi ziau ei guai. Dena ci le sa nam li a khang ding, tua teng thum sem ding. Sunday ni sinna tawh kisai behlap nop om diam? Kisam i sak. Tua teng a etteh ding hi hang Jesu. Om pak diam? Okay, Siamah Mang in Jesu etteh zo mah ding maw ci. Dong nuam hiam na? Gen ciang amah tawpna lamah gensak ni na. Hih tengah i lesson sung a om vive hi guai, en i kidotdot pong vak lesson sungah om teng mah kei kong gengen ahi ve. Ka phuah tawm om peuhmah lo maw. Kei theih tawm ka pilna tawh ka gen zong om peuhmah lo in ah. Dena i thupatna i gen mah bangin, tua le Jesu etteh zo ding maw? Amah bang ahi thei takpi ding maw? Ci i et tak ciangin ah hih lai mun ah lesson sungah bang ci hiam cih leh, ei pen hih i leitung mahmah zong a puksa leitung, mate, mawhna suakkia leitung, a sunga teng ei khempeuh zong a puksa hi hang. Tua ahih manin ah eite i hih zawhna tawh, i hanciam zawhna tawh pen Jesu bang zo ngei lo ding khatna. Ahi hang, ahi ve. Ahi hang tua tawh man lo in, ahi zenzen hangin ah ci. Pasian hehpihna sungah, mate, Pasian hehpihna sungah picing thei veve hi hang ci leuleu. Bang hang, ama dikna in ei hong tuam peuh leh, Khrist hoihna, kei hoihna, ci khat la om hi lo hi mate. Bang ei, mangngilh dektak liang veng aw, mate. Amah hoihna in hong tuam ta ahih ciangah ei a puksa i zenzen hang, Pasian hehpihna tungtawnin ah amah i up i muanna tawh picing thei lua hi hang. Tua ahih manin ah eite in ah ama dikna i belh ding, i silh ding, mate. Tua teng ci ni a, gen pen a om diam guai? Pak lo maw? Monday sinna en suk ni aw. Sinna nihna pumpi biakinn hi, hi zong bel gen ding tamsa khol kei mai ing. I pumpi biakinn hi ci ngel ve na. I sang theina le. Kei pumpi zong biakinn, nang pumpi zong biakinn, nang pumpi zong biakinn. I sang thei a le Pa Mang Tawng. Um ta kei leng sang pongpong ding. Ut ta kei leng sang kul ve. Galkapte na sawl dan a ut ta kei leng hih kei kul ding maw. Pumpi biakinn ci mawk ei. Hih tengah pumpi biakinn hi, Lai Siangtho ci hi maw. Korin laikhak masa lian 6:19, 20 cihte mah de. Korin laikhak masa lian 10 neu 31 cihte a kipan Korin 15 sungte khawng, Korin laikhak masa 15 cihte i et tak ciangin ah i pumpi pen Pasian Kha Siangtho tenna biakinn hi a, man tawh hong kilei hi. No a hi peuhmah lo hi. Sisan tawh hong kileisa hi. Tua hi leh i pumpi ei a hih lohna nong hilh cian theu dia tom mahmah a, telkim thei ding a. I pumpi ei a hih loh lam gentehna khat tawh nong hilh theu dia. Thangthang pa, gen no maw, ai zong a taktak ai zong gen sin. I pumpi ei a hih lohna. Pa Mang tawh. Lungdam ei. I pumpi a hih lohna khat gen pak leng. I gentehna mawk in ah, tem tawh ki-at kha, ei a taktak le pen damsak ziau thei dei ve. Lel lo hiam a tawh. Tun i phone-te khawng Apple ta bang amau ai ca a kisapna khat la lai. Sia amau. Tua ci bawl in ah hoihsak ziau thei e. Ei a hi lo mawk ahih ciang a damsak thei mahmah lo, a damsak thei pa kiang thu ngenngen kei maw. I pumpi pen Pasian Kha Siangtho tenna biakinn ahih manin ah, ci Lai Siangtho in bang ci hiam cih leh, Korin laikhak masa lian 10 neu 31 ah, na hihna khempeuh ah Pasian minthan nading na pumpi uh zang un, hihna khempeuh ah, nekna dawnna na hihna khempeuh ah zang un, ci-in ah hong vaikhak hi. In, tua ahih manin ah, hih mihing pumpi Pasian Kha Siangtho tenna biakinn hi a, Jesu in ama sisan tawh hong leisa hi a, ei a hi nawn lo ahih manin ah, ama minthan nading zat ding pen Lai Siangtho i hong hilh zia hi. Tua pen Pasian lim le mel sutna, mate, Pasian lim le mel sutna hi pah hi. Pasian lim le mel sut cih tak ciangin ah, a mel mahmah zong sun ding, den a i gen. A pumpi khang, lungsim khang, pilna khang, kha thu khang ci ven maw. Pasian lim le mel i sun a le pen, a taktak ah mel hoih ding a mai ka cih ciang a, mel hoih i cih dan kipak lo in ah, vom ta leng zong hoih na ci a, hoih veve lele mai tawh. A bang mah i a khan ding za khang peuh leh, tua khempeuh ah Pasian lim le mel sun ding, a ci le sa zong sun ding, gamtat zia le tong ah zong sun ding cih hi in ah. Hai le hih sinna tegel, tua tegel gawmkhawm in ah gen beh ding, hilh beh ding, thupi genkhawm ding ni guai. Ken hong dong kei, nang hong gen masa lecin tua le nop de, nang bang hang kikhawm se na hiam? Tua le, nang a, mi ai lo ma nang a. Tua le, ka cih ciang tua dawnna pen kician mahmah ding hi a ci. Sa mahmah. Na gen deuh kam khat kam nih tua. I pumpi ei a Pasian Kha Siangtho tenna hi a, bang hang biakinn khawng a kikhop tangtang kul se. Kha Siangtho hi a om khin tai ven. Korin masa a lian 6 a neu 19 a sim le hang in ah, na pumpi uh Pasian in a hong piak note sungah a teng Kha Siangtho biakinn ci maw. Kha Siangtho biakinn Mangpau ah temple ci in ah. Tua biakinn cih i theih ma in ah, en biakinn i cih tak ciang bel i khua khawng a kilam veva te pawl dan in i lungsim sungah zong om kha in cin. ZAC, KLAC cih bang ahi zongin ah zong om kha in cin. Ahi hang hong paikhiatna pen, Jews te ding bangin ah amau bang mu ding hiam cih leh Jerusalem temple mu ding uh ahi ve. Jerusalem biakinnpi mu ding uh ahi ve. Aw, i pumpi siangtho danah, a siangtho takah i koih ding dan pen Jerusalem biakinn i siangthosak dan hi ding ahi ve maw? Tua Jerusalem biakinn pen koi tak pan hong pai? Nidang inah Israel tenah biakinn nei zo lo in biakbuk na hi in tua sung Kha Siangtho teng hi zia a om ahi ve. Ahi hang, gam hong neih tak uh teh, nidang in bel gam nei lo maw? Gam hong neih tak uh teh, Israel gam hong neih tak uh teh, David te pawl inah limtaka gam hong thu thawng inah Jebusite te khuapi Jerusalem hong la inah, tua munah David in bang bai zong kei ka omna lah kumpi inn thupi mahmah sunga om a, Pasian omna biakbuk no khat pen lem kei ci inah inn nasia mahmah hong lam sawm ahi ve. Hong lam sawm cianga Pasian in nang lam ding hi kei, na khutah si tam luang lua ci inah a tapa lamsak in. Tua biakbuk ngei mah, pongsan mah, tua mah tuh khulian ah a pha, a chu a sa a kikim maw? A liatna bel kikim ken, a chu a ratio kikim ci ni. Gentehna inah seh thum suah seh khat pen siangtho pen mun ahih leh zong tua biakinnpi bangzah ta gol ta leh seh thum suah seh khat pen siangtho pen mun cia, en pulpit lam cia i hih hi maw? Tua banga na lamin tua pen a siangtho mahmah ngaihsun in, numeite bang a lutsak lohna ciang om. Siampi maimaite nangawn zong siangtho pen mun a lut kha lo zah a siang ahi ve. A sungah pen a siangtho bek kitun maw? Tuate sanggam Muslimte a ding leuleu inah a biakbuk sung uah a kikhop ding uh ciang ei sang siangtho zaw lai, Lai Siangtho a tawi ding uh ciang amau khutsil lo peuhmah, Lai Siangtho lem lo. In, tua cianginah a khete uh sil a bil te khong, mai khong phiat hoih taka Muslimte biakinnte van leu cin khut sawp khe sawp nang a pualam a koih hamtang ahi ve. Tua zahta a siangtho zahta khuai pen na pumpi sungah Kha Siangtho tenna om hi. Tua pen nang koici siangthosak ding na hiam? Ci ahi ve le sianin. Tua biakinn na zahtak ding leh tun Muslimte biakinn pai lehang ei zong i zahtakpih lo phamawh e maw? Tua sang a siangtho zaw hih sungah om hi. Tua hi cianah a ninte thun kei in a ci ahi ve. Ci bang ni maw lungdam ei. Tua leh kei dot hong dawng ve le. Nang bang hang kikhawm se na hiam? Op lel na hih cianga, ai kei leh sun an sim kawm maw ci na. Gen pong ve, lawmte za nuam pong. Nei kei leng kikhawm lo ding maw? A taktakinah zania Sia Mang Sian in gen mate. Bang hang kikhawm hiam, bang hang Christian suak hiam, bang hang Seven Adventist suak sese ci. Pasian ka it man, tua pen a dawnna hoih penpen hi ci. Pasian it man a kikhop ahih leh tua pen a thupi bek tua lo a. Nute nong sawlsawi ci, lawmte nong zawnzawn ahih cianga. Tua ahih cianga bang ci. Cim e, hun sawt sa luai ve. Lo yom e to. Man hak taktak ei lawm lo, thugen pa zong theih sasa teng gen gen. Pasian it mana biakinn zuan tek hi leng pen bel nang nop mahmah ding. Tua pen lesson nawl lam tai dik taktak mate. Hai le, tua ciang ci ni na, Tuesday ni sinna pai phei ni aw. Khazih lungsim. Khazih lungsim hi zia vei. Philippi a lian 2 a neu 5 ah, note in Jesu Khazih lungsim puak zia bang na nei un, ci ngeu mawk ei Paul in. Note in Jesu Khazih lungsim puak zia bang na nei un, Khazih lungsim. Nunglamah lasa zong khat om baw, nungakte kua hiam thei nawn kha ngei. Nu Cing maw le kua maw le tel kha ngei. Tua hi leh Jesu lungsim bang gen pak ni le. Tua hi zia i Tuesday ni a i sin i kom ding. Jesu lungsim bang a hia le. Gen tek ne guai. A tu ding ciang bek a biakinn i pai leh bengngong a pau thei lo a kikhawmte hong tua ciang hih thei sam i ven mate. Amaute tawh kilevel ding ci bang lungkimhuai sam dia. Jesu lungsim bang. Sangpi gen sin a. Man ekek the ma pau ngei khol lon pau le. Hehpihna nei man ma mate guai. A dang e, om lai ven to. Numan bang e. Itna nei hi, a dang e le. Jesu lungsim. In tua dena Philippi lian 2 sungah i sim teh, amah pen Pasian tawh kikim sitset hi napi in bang ci ciah le, hong kiniamkhiat tawm hi ci ahi ve. A kikim hi thei lua. Ahi hang kiniamkhiat se. Tua mana tua siampite khawng ina, ua galkapte khawng, Pasian taktak nai le tua ci veng, kilak veng, um pah dih veng, zui pah dih veng. Hih nuam le hih thei lua, hih se lo lele. Ngate amah le amah kiniamkhiat tawm. Ei bel no te phawng, mate ko makaite lamang pai lo gente na mawkmawk en, mate hih teng siate a ding, teng tua ta ding. A tua bel a kisapna ciang bel om mah e maw, tua cih lo ding cih bekbak hi lo inah. I gen nop inah Jesu lungsim tua dan hi. Ken hong tom kaih zual ning in, den ciang behlap khawm ni inah. Hih tengah mualtung thuhilhna hong lim gen peuhmah e maw, Jesu lungsim le mate eite i nuntak zia ding a hong hilh a thulu teng bek hong gen ziau ning ei. Mate lian 5 neu 17 pan 48 dongah mualtung thuhilhna sungah tua tengah huam khin ziau ve maw, Jesu lungsim ama nuntak zia i etteh ding. Tua Mate lian 5 le 7 pan i et tak ciangah thukham tawh kisai Jesu hong hilhnate, mate thukham tua bang tua bang hi, tua ci zuih ding, hehna tawh kisai i heh ciang bang cih ding, mate. Tua khit ciangah numei tawh mawhna ahi zong, mate. Tua khit ciangah kimakna tawh kisaite ahi zongin, kiciamnate, kiciam ding maw, kiciam lo ding, thukkikna tawh kisai, galte itna, mate. Tua teng khempeuh pen Jesu in a lungsim teng hong gen ahi ve. Hong gen hi inah. Nang tua bawl ding kideih bang, midangte tua bawl in, ci khawng hi ziau lele maw, Jesu lungsim. Nang le nang na ki-it bangin, mate, na vengte it inla, mate, na lungsim khempeuh tawh Pasian it in, cih teng. Hi inah hih Jesu lungsim tawh kisai le guai i gen beh ding, kup beh ding om diam, i hilh cian theih lai ding, a thupi gen khak loh. Thukham deihna bang gamtatna, thukham banga gamtatna pen Jesu nuamsa hi. Thukim peuhmah ngei. A dang ei le. Tua Khazih lungsim pen Khazih mah tawh i kipawl ciang bekin kinei thei hi. Nungkal sawn hi ahih leh sena, Pasian tapa neite in ah nuntak tawntungna nei a, nei lote nuntak tawntungna nei lo hi, ci khawng mate. Hai guai, gen beh diamdiam, a thupi. Inah hih tengah Khazih lungsim ci khat, Khazih lungsim ah tua thukham khat pen a kihepkhiat theih loh zia, a kipaih theih loh zia. Jeremiah lian 31, 3:1 pan 3:3 ah bangci hiam cih leh, a Lai Siangtho lui a gen masa leng maw, Jeremiah sungah gen masa le hang inah, amah in ama mite sungah lungtang thak guan ding a ci maw. Pasian in ah ama mite sungah lungtang thak guan ding a, tua lungtang thak sungah bang koih ding ci a le. Ei bang hi leng, phone thak nei leng tua phone thak sungah bang teng koih a le, mate. I deih teng koih veng maw. App tuamtuam, Lai Siangtho ahi zong a tuamtuamte koih i ve. A mite lungtang sungah bang koih ding ci a le, ka thukhamte ka guang ding a, ci mate. Jeremiah lian 31, neu 3:1 pan 3:3 ah sim le hang. Hebru lian 8, a neu 8 pan 10 ah zang maw. Hebru lian 10 ah zong om in ci inah, ka mite lungtang thak ka bawlsak ding a, a lungtang sung uah ka thukhamte koih in ah ka gelh ding hi, ci ahi ve. Tua pen Khazih lungsim. Tua thukhamte bang ding ahi a, Jesu si khin a, eite tang ding ahih khin ven, ei hih kul nawn maw, ei hih le bel, ei a thalawhlawh hi ding hi ve, zong cih theih mah e maw. Ahi hang, tua thukham in ah, den a i gen teng hi zel kawikawi. Lungsim khempeuh tawh Pasian it inla, nang le nang na ki-it bangin midangte hong it in. Kiniamkhiat in, a tua teng a huam hi zel. Mate, tua pen Khazih lungsim hi. Ama deih taktak inah ama mite tungah lungtang thak guan dinga, thukhamte zuisak dinga a lungtangah gelh ding hi. Tua pen tomkaih leuleu lehang tua teng khempeuh pen itna hi ziau le lai ve. Itna. Itte pen na hoih vive kipia nuam mate. Itte pen na hoih vive kipia nuam, i neih loh tata kipia nuam lailai maw. Ko bang pawlpi mite in kiang ka hawh uh cianga Pasian a it man uh kong it inah neih lohpi, naupangte sawrin koi thui lim pente va lei o cinah neih lohpipi lei tawmin pia kei e. Mate, tua pen ahi, ei bel man mahmah ta leng Pasian it lolo ci leng lah hi lo napi inah, mate, haksa sa thei e, Lai Siangtho sim ding khawng. Ai, tua ciang i lesson uh Sunday, Monday, Tuesday sungah gen baih ding ai kei leh, mate, i lunghimawh khawng kikum lai nei guai. Siapi tegel, huhna ngen ni, ni tawh ka na gen lua no, hopsot theih dandan hi ci. Sia Kimpi gen masasak ni. Ni ciang Sia Khupi zong gensak ni, a dongten amau a tel baih dia gen siam zaw hin maw. Dotna a hoih leh a dawnna zong hoih hi maw kai. Inah, hici danin hici dawn ziau leng ci ni mate. Inah, i pumpi pen Kha Siangtho tenna biakinn hi. I pumpi a siangtho mana Kha Siangtho teng cih zong hi tuan loin, i pumpi ngiat mahmah pen Topan tua dinga ong bawl hi ahih manin, en a siangtho a i zat leh i pumpi cidam dia ei hampha ding. Ahi hang a Lai Siangtho dan ci leng, a tua ong tenna munah en i tensak kei a, a mai lo ding mun tengah i tensak a, i pumpi i nitsak a, i dop kei leh ci ziau ni a tomin ei mahmah in thuak ding cihna hi pah ziau lel hi. Tua inah hih Kha Siangtho i cih leh lo leh teh tua leh hih dena Sia Khupi hong gen mate. Tua hileh Kha Siangtho ko pai hiam cihte pawl hileh bel nung nipi lama i sinte tawh hong kibang phial in cin. Tua Kha Siangtho i tenna i cih tak ciangin i Topa i hong ompihna zia i teltaka i gennopna hi in, Kha Siangtho in hong ten ahih teh tua Kha Siangtho inah ut le paikhia, ut le paikhia lo cihte pawl dana a tang thei cih nam hi kei in, a tomin a ci lehang hih Kha Siangtho i nasep dan le tua ding penah i lungsim i ei i khentatna ci ziau mai dia a tomin. Ei i khentatna i ci leh i ngaihsut dan zia ah Topa i itna hangin ah i sianthosakna in ah Kha Siangtho a behlap le ama i innpi i sianthosakna hi in, tua i sianthosak kei a, ahih kei leh Kha Siangtho tenna pen i awlmawh kei leh tua in ah zong ei i khentatna mah hong hi leuleu ziau lel. Tua in ah i sih ciang tua in ah hong zui in, tua in hong zui kei cih pen, hih takah kei bang ka gen dan ding thei keng, kilamdanna ci dia bai a. Mu keng ei, lungdam ei. Gen pong ni maw. Hiah, Lawm Kim i genna zong kicing khin in ah, hici ngaihsun bilbel ni. Mihing i pianzia pen Kha Siangtho hong tengsa hi napi in, tun Kha Siangtho hong ten ding pen a lamdang hi lo zaw in ah, Kha Siangtho hong ten loh pen a lamdang hi zaw hi ve. Bang hiam cih leh dena Siapa hong gen mah banga ei pen Kha Siangtho tawh a tengkhawmsa pen kikhen kha dih lai zang maw. Tua Kha Siangtho hong ten ding pen a lamdang hi lo zaw in ah, Kha Siangtho hong ten lo thapai pen a lamdang in tuat pak ni. Tua pen mihing masa Adam le Eva a ci ni a i cih a kikpakna ci ni. Tua ciang a nihna, Kha Siangtho nasep dan pen zai lua mahmah in ah, i gen theih pak ding pen minute 1 minute 2 sungah i gen theih pak ding pen tua zah pilna nei khang in, leitungah pilna neiten zong hih minute 2 minute 3 sungin hong sinpiah zo ken cin. Tua hong sinpiah zo zel le la vantungah i sin ding om kei in cin. Ahi hangin ah ei theih zah ciang khat i gen to ni ci leng, Kha Siangtho in ah a milip a na hong sepna om, hong hawhna om, hong tenna om. Tua hi teh i pumpi pen Kha Siangtho hong hawh pakna khawngah i zang kha hiam? Tua hi le bel lem lo maw? Lai Siangtho i deih bel tengsak ding ci ahi ve. A Kha Siangtho teng le pen a hoih lo hong pai cianga pen a hoih lote pen hong visit le zong hong visit ding, ahi hang pen tua pen a teng khinsa na om ahih cianga a hoih lote pen hong teng thei lo ding. En a tamzaw khat vei ciang Kha Siangtho pen visit a zang pak ahi ve. Sia Kim hong visit in ciah kik lel ding ahi ve. Pastor Thengate hong pai ciang Kha Siangtho kihawhsak pak tawm vei sung khawng, kal nih kal thum khit khawng ciang nawngkai pian ta va lawm, ka hih nop khat hih nong na tai khiau ci kik pian e maw? In ah Lai Siangtho i deih pen tenna hi, Kha Siangtho tenna. Tua hi leh hih nena thudongpa dotna pen bel hih hong theology, hong systematic vai peuhmah in ah, Pasian in mi hong ompih zia le Kha Siangtho in mi hong ompih zia ei ngaihsutna tawh a kilamdang mahmah bang hiam cih leh, tun ei teng bang Pasian in hong ompih ahi hang, Pasian in ama personally a hong pai lo ahi ve. Topa Jesu a pumpi a hong pai lo, eite lakah hong pai a hong ompih hi lo. Pasian in zong kong ompih hi ka ta aw a ci hang, na gei-ah a Pasian kudai lian hong ding hi leh, vanging khuapi dingin mual tungah, Sinai mual tungah a om bek nangawn zong a kilak hi nai lo, Israel mite lau lo, mualbul kilawng khia dektak, a kithei lo vantung pan a pengkul ging mang ahih ciangah lau lo ahi ve. Pasian in ama pumpi taktak tawh hong ompih hen la hi leh, ei mawh nei mite in a si ding hi ci a Lai Siangtho in. Tua ahih ciangah vantung i tun ciang zong mawh nei sa kipai thei lo. Mawh nei lo sa kipai ding, tua ciang Pasian kimu ding ahi ve. Tua hi takte ah Pasian in hong ompih zia koi dan a zang hiam? America te in ah gamlakah thauhlanzite khawng bang khawng a sawl ciangin ah, patau kei o, na kim na pam ah escort nei ung ei. Hong hih ding om lian le vantung panin ah drone tawh pheksa kap ding, nang hong ompih ung ei, hong escort ung ei. Lungnuam taka om thei. Amau ompih zia tua dan ahi ve. Tua leh Pasian in ei pen hong ompih zia bang tawh hi ding hiam? Tua pen en tel thei lo maw? Kha Siangtho in a sepna zong nam tam lua tel thei lo. I lungsim ah na hong sem, power hong pia. A power hong piakna khatvei ciang ei mahmah zong hong zang. Khatvei ciang ei mah zong, ei mah hong zang lo, na lamdang khat peuh hong zang. A tuamtuam zang, tua pen a tel hang mahmah le a thuk a zai mahmah khat. Mihing in i tel zawh loh khat ci ni maw? In, i tua zah kan sin bang ci dia hun tomno sungin sin pia thei keng. Tua hi ciang hi takah Kha Siangtho sapna nei ni. Ahih kei leh Topa in hong ompih hi i cih tak cianga a Topa Jesu kudai bel hong pai hi lo. Ahi hang leitungah i hamphatna Emmanuel i cih pen mihingte lakah Pasian ngiat hong om in, tua nangawn Pasian hong ompih hi in. Hong ompih dan zong pen Pasian a nampi zongzong in bangci leng mihingte lak nangawn a om thei ding hiam cih a zon cianga mihing banga pian ding tua lam khat bek om ahih cianga tua hong teel ahi ve. Hong ompih dan zia pen i standard niam lua mahmah tawh kibang ahih cianga mite in ah a Jesu bang kitum thei mai lel ahih cianga i Pasian a na tuat lo kha lai mawk. Tua zong ompihna khat mah, Emmanuel khat mah maw. Tuate i Daniel i a lawm teng thum meikhuk sungah tung in ah, tua sungah zong Emmanuel Pasian mah na om ahi ve. Lamdang maw, a ompih dan zia kithei lo, bangci bang hiam thei keng. Ci maw la, bang Kha Siangtho in mi lungsim hei, mawhna hong phawksak thei, Jesu hong musak, umsak thei, bangci bang hiam thei keng ci la, la phawk pan zong Kha Siangtho nasepna pen tua dan hi cin hi lungdam ei. Pasian in bang dan hong ompih hiam cih Pasian a gen a tawm in a gen leng, i muh theih hong om lo, hong ompih Pasian i thei lo ahih ciangin ah i upna tawh cin, um hi ci a Pasian hong ompih hi cih pen tua i upna thupi pen hi ci a tawm in ken dawng hi. I up pen Pasian hong ompih, Kha Siangtho sam a i upna vive ve, tua hi ci a thupi pen a upna hi ci. Tua tawm dawng hi. Thupi nang gen bek nong nai a. Tawm in. Cing mai na ham. Kha Siangtho bangci leng ngah thei ding, hong ompih man a en i pumpi siangsak ding maw, ahih kei leh i pumpi a sian man a Kha Siangtho maw cih hi na ka dotna. Tua pen mi Pasian in hong bawl a Kha Siangtho om nading a i pumpi pen hong bawl hi napi in a mawhna hong tun khit cianga mi khempeuh tungah Kha Siangtho hong om thei lo. Tua hi cianga a lunggulh le a deih a, a kipuah phanuamte pen Kha Siangtho om thei. Tua hi in Paul, Saul, Saul pen Kha Siangtho tawh a kidim lai in ah, dawite hawlkhia ci ni, van kah theite maw? Hawlkhia a beisak mangsa hi in ah, Kha Siangtho in a taisan ciang amah hing lai napi in ah, a taisan ciangin ah, tua dawi nasepnate aman sikha khawng, Samuel khawng phong kik ahi ve. Tua hi cianga i hin mana Kha Siangtho hong pumawm kei hi lo cihna maw? Kha Siangtho pen en hong lut thei ding le i pumpi ah a teng thei dia ei mahmah i kipuah kul hi cih khat kei muhna maw? Tua khit ciang i sih teh Kha Siangtho a tai pah, i sih kei nak le a om den kei cih bang hi lo in ah, Kha Siangtho in hing napi ah zong taisan thei cih hi. Saul nuntakna pan, aw, tua dan kei muhna hi a tomin. Le, lungdam ei, den ciang hun hong kik ni aw. Sinna khat paito kiau pang ni, Wednesday ni sinna. Kha hong makaihna hi leuleu ei, tua i gente tawh kizom mate. Kha hong makaihna. Hih tengah ken a tom thei penin hong gen zel ning in ah, kha hong makaihna cih tawh kisai in a masa in phawk ding bang om hiam cih leh, Rom a lian 5, Rom laikhak a lian 5 neu 5 sungah Kha Siangtho in i lungtang sungah, i lungsim sungah Pasian hong itna hong luangsak hi, hong guang hi. Khatna maw? Kha Siangtho in i lungtang sungah Pasian hong itna hong luangsak in ah ci. Tua in ah hotkhiatna taktak sungah hong tunpih a ci leuleu maw? Tua in ah bang hi leuleu hiam cih leh, thuman khempeuh sungah hong omsak in ah, lungdamna thu a picin nading, a tangtun nadingin ah eite tha hong guan hi. In, dena thupatna pek a i gen pen bang hiam cih leh, leitung pian ma, beikuan a piang ding thu nihte mate. A taktak a hih lungdamna thu leitung khempeuh a kizelh ding a thupi ahi ve. Tua kizel khin leh bel a man e maw, a man. Tua ahih manin ah hih Kha Siangtho Pasian in hong neisak in, tua in hotkhiatna taktak sungah eite hong tunpih in, tua in ah thuman khempeuh ah hong makaih tak ciangah lungdamna thu picingsak ding a eite tha hong guan. In, hih tengah Kha Siangtho i a nasep zia pen gen leng zong, a tom mahmah gen leng pen Kha Siangtho hong tun tak ciang thuman teng hilh ding a mate, cih khawng hi in ah. Tua teng ci ni in ah, hih tengah i phawk ding a thupi a bang hiam cih leh, mi tampi takte in ci ziau ni, a Kha Siangtho i puahphatna sangin ah a silpiak pen bel deih zaw hi, ci mate, thupi sak zaw hi. Mi tampi takte in a Kha Siangtho taktak sangah a silpiak e, kamtuam paute pawl, ahih kei leh a dawi hawlkhiatnate pawl e deih zaw, a Kha Siangtho i puahphatna taktak sang maw, tua pen in ah lauhuai ahihna lesson in theisak nuam hi. Hih tengah bang om hiam cih leh, Sawltak a lian 8 sungah Samaria mi aisan thei khat mate, Simon a kici khat om in ah, amah pen tua banga mitphial bawlna tawh ci mai ni, aisanna tawh kivak a nungta khat hi in, hih sawltakte hih teng a muh ciang aman eng mawk, ama sang vanglian zaw hi ve mate. Sawltakte kiang hong leisak un ci mai lo hi mate, aina. Na ai hong leisak uh ci, tampi a lei sawm ahi ve. Ahi hang lawmte bel tua dan a lei ding na nei lo in ah, deihtak a na thuhilh ek ci ni. In, hih tengah i kisap penpen in ah Kha Siangtho i puahphat ding hi zaw a, tua a silpiakte pen hi zaw lo hi mate. Tua manin ah hih tengah tua tawh kizui in gawmsuk lehang, Mate lian 7 ah bang om leuleu hiam cih leh, tua tawh kipawl a i gen tak ciangin ah, Kha Siangtho i puahphatna pen mite in deih lo zaw in ah, a silpiak pen thupi sak zaw in, deih zaw in, lunggulh zaw in, lamsang zaw in, pahtawi zaw hi. Ahi hang Jesu in Mate 7:2-1 pan 2-3 a i et teh, Topa, Topa hong ci khempeuh vantung ki-ukna sungah lut kha lo ding a, ka Pa deihna bang gamtate bek lut kha ding hi. Tua ni ciangin mi tampite in ah, Topa nangma min tawh na lamdang lianpipi bawl hi lo ka hiam? Na lamdang mawkmawk hi lo lianpipi. Dawite hawlkhiat, misite thosak hi lo ka hiam? Ci ding a, Jesu kammal, note hong thei ngei keng, mawhna hihte aw, kei kiang pan kihemkhia un ka ci ding hi. Tua pen Jesu kammal. Ci leng, dena Kha Siangtho i nasep le a silpiak le, mate hi taka Jesu kammal i gawm tuah ding. Tua ahih man Lai Siangtho in bang ci hiam? Dawite a hawlkhia ta zong, misite a phong ta zong, ka thosak hi ci ding hi ci ven maw? Hua hun peka Jesu ci ahi ve. Tua hi tak ciang en, tua bangte lamdangsak ding lo i ci a i gengen pen a Lai Siangtho mah bulphuh a i gen hi na. Eite i lunggulh zawk ding ahih leh, mate, Kha Siangtho kipuahphasak ding, mate, a silpiak zong bel thupi lo a ci hi lo i aw. A thupi a nawlkhin hi peuhmah lo. A tua i thupitsak zawk ciangin ah tua pen in ah, a lauhuai hi ci. Hai le guai, tuni sin nai le. Gen beh cian ni guai. Kikup ding ahi zongin ah. Hong pak diam? Khawm sese i hiam, bang hanga kikhawm sese i hiam? Inn ah Lai Siangtho sim in ah, la khawng sa in ah, thu khawng ngen leng zong senpi lel lo hiam? Cih theih luat hi mawk ahi ve. Lai Siangtho sung i et tak ciangin ah, Luka lian 2 neu 16 ah Topa Jesu a pianna Nazareth khua a ngeina bangin Kawl lai a thongsan a tai. Kikhawm den hi mawk ahi ve. Tua khit tak ciangah biakinn ah pen mipite in ah ngiahzi meh zuakna na nei, disc khawng khawng na ciah kei uh ahih tak ciang mi tam lua, sum lei sum zuakna, puannan kiteh kei, nik kiteh kei. Topa Jesu na muh tak ciangah bang ci a, ka Pa inn sungah hih bangah sum lei sum zuakna bawl na hi hiam? Sui lawn mang. 87 kum kim pawl. A sing unau sang ka kah lai-ah biakinn gei-ah, biakinn huang, biakinn venga, khuamite in ah buh phek tawh pho uh ahi ve. Tua pen siakinet a bazapi tawh pai khiukheu a, thalian sim pai khiukheu. Muh takte lawmpa valanda a baza khia. Tua phekte lawmpa in a butpi tawh sui pek, sui lawn mang ahi. Tua bang phawk zian kai ve. Topa Jesu in ah biakinn sunga van kizuakte, sum lei sum zuakna ki, a lawn thal mang, paizak mang hi, hi mawk ahi ve. Ahih tak ciang bang kimu thei hiam cih leh, aw, biakinn ah, biakinn om ahi ve maw, biakinn ah kikhopna cih khat om ahi ve maw. A zatna a man khin kei ahi ven, a biakinn cih bel Topa Jesu hun lai zong hoih tak om khin cih kilang pai ve maw. Hi na tua khit tak ciangin ah Pasian thu ah i thangahna khat le khat kihawm sawn tek ding mah tawh. Teci panna kei thu ka ngetnget Topa in a tuang pia tai manin ah Topa in ka thungetna hong dawng hi, lungdam mahmah ing. Ka mai-a tengin thangah tuam, hia Kimpu ten zong thangah tuam den te la khawng sa pah cih khawng ahi zong mah tawh. In ah i thangahna kihawm kim dimdiam, ama thangahna man teci pang ken thangah kihawm kim dimdiam ding cih khat siate gen za ngei ing. Haw, kamsang nu gen. In dena Topa Jesu in ah biakinn sunga van kizuakte a suih lot mang laitakin a kamsang nu genna bang om lai hiam cih leh, a han gawp, a gamtatna tawh a tua vante a lot mang gawp hangin ah a mai pen mai gum lo hi, maitai hi ci citciat ahi ve. Cih khat maw? Mihingte hi leng bel kimaitai het lo ding a maw? Kei le. Thursday ni sinna en suk pak ni aw. Amah hong kilat nading kiging cihna hi tangah, amah hong kilat nading bangci kigin ding Lai Siangtho in hong ci hiam? Amah Lai Siangtho hong ci hiam? Tua pen bang hiam cih leh a tomin gen lehang, i hih tangah Mate 24 sungah a gilo, a gina lo, a gilo, Mate, a citak lo nasempa thu khat hong gen in ah, tua pan bang paulap na hiam cih leh, ka Topa hong zekai lai lel ding ahih teh, ci khat mate. Tua khat i phawk ding deih hang ei. Ka Topa hong zekai lai lel ding ahih teh ci-in ah, a khualzinna gamlai teng tungpak lo lel ding ahih teh ci-in ah, a ut no teng na hi e. A tua laitak a Topa tung ciciat se. Tua khat i phawk ding maw? Ei zong, Jesu hong kum hak lai lel in ci a mate. Mai nipi ciang, ahih kei leh Sen kum thak ciang, ahih kei leh gam thumna tun ciang khong i cih dildel mawk leh tua pen lauhuai hi. Tua mah tuni in ah kiging ding hi hang. Tuni hi ziau hi, i neih pen tuni. Zing ciang zong i ai lo. Tuni, tuni. Zing ciang i dam lai tuni hi den kei maw? Tuni. Hai guai, lesson teng gen pen pom na tua ciang a vekpi in ah thupi gen khak loh i nei nam? Kei in kei ngaihsutna, Pasian tungah i lungdamna zahzah, i lungdam kohna le tun gentehna hiah Sia Thu Mung in kei hong huh ding ahi ve. Hong huh huh ding in ah ken inn pan ah, Sia lungdam ei, lungdam ei na cici leng zong hi thei napi in ahi hang a man khin ciah lo e. Tua ciang ama inn mah va pai ding in ah, lungdamna mah va gen ding in ah, mate, ei lungdamna zahzah a Pasian min phat ding a pai i ciang a, biakinn sung i tun ciang zong pen la kisak le sa ding hi mawk ahi ve. In thu a kigen le zong ngai ding. Tua ciang a ei lungdamna zahzah Pasian tungah a sungkhia a pai hi hang cih kei ngaihsutna tua ngen ni. Den a Kha Siangtho in a koicite tenden hiam cih khat maw? Tua pen kei upna le kei sanna bang om hiam cih leh, mihingte in ah Pasian deih loh zongsatna khat peuh kinei ciat ci ni, thanemna kinei ciat. Tua thanemna i neih nawn vet loh tak cianga Pasian in hong sang pan, Kha Siangtho in hong tenden pan hi lo a, tua i thanemna panin a thanem pipi, hoih nuam gaigai, Topa Jesu etteh nuam gaigai, thakhat a khia zo pah lo. Tua i etteh nop, i hoih nop gaigai, hoih nop gaigaina lungsim i neih tak ciangin ah Pasian in hong sang hi a, i hoih khit, i siantho khit kingkeng tak ciangin ah Pasian hong sang pan cih bang hi lo hi cih tua pen kei upna hi. A kingkeng khit ciang hi le bel, om in um kei mah ing. Siang gen mahmah. Naupangte zong bel lut ta in ah, den a biakinn a kikhop vai bel, i lesson puai pial tam thei khang. Ahi hang i gen ciangin ah a patna pan gen zel leng maw? Mihing i hih cilna pan gen leng. Nambat khat, mihing pen social environment a hong kibawl in ah, khat guak a ta ding a kibawl hi lo. Khat le khat tungah hi dan ah bangci ding a, a ki rely ding a maw, ei pau bangci ding a, a kinga ding a maw, khat le khat tungah kinga ding a hong kibawl. Bek tham lo a bang hun ciang tua kisam semsem lai hiam cih leh, Adam le Eva hong mawh ciang a Kha Siangtho in hong taisan teh, Kha Siangtho nget khawng hong kisam ta. Tua ciang a thu khawng nget khawng kisam ta e. Zetna khawng nawkzawh nading a nget cih khawng kisam ta. Tua mah pen Kha Siangtho ngen cih zong a kul hi lo ei ve. Tua bang hi lai in ah, tuate leitung hong sia toto, hong sia toto ahih takteh, hong sia semsem le ei khat le khat tungah i kingak mete, i kithapiak pen hong kul semsem to. New Testament hun takteh amau biakinn cih khawng hong nei ta. Tua mah khawngin bel, hua Mosi te hun lai khawngin biakbuk a nei hang zong biakbuk sungah a vek vua hi dan a a tu hi lo ei ve. Tua hi ciang a New Testament hun takteh hi dan a kikhop cih khawng hong om toto semsem, khat le khat kithapiak cih khawng kisam to semsem. Tua hi takteh ei bang khat veivei ciang tha kipia kei kha in hi lehang thanem thanem in i siate bang hawh kei, kum khat bang khat vei bang tung kei leh pawl dang bang kisuak lawh liang mete, khat le khat tungah i kingak luat dan mete. Tua pen kikhop zong tua a thupi. Tua bangah kikhawm ngeingai dingin ah, thu ngai dingin, tua Samuel Pang cih dan a bel i lungdam zahzah zong cih zong hong hi mah in ah, tua bang bek ahi lo Tua kanah Pasian nasepna i mission zong hih tak pan kikumkhawm zel dinga, mission koici bawl dinga, koici banga i biaknate khangsak dinga, mundangah pawlpi koici banga phut zo dinga cihte a kipan tampi tak, tampi tak huamto lai hi cih gen nuam hang ei, lungdam ei. Lungdam hang ei. I phawk dingah Paul in ah hong vaikhak pen i kam ngah Topa Jesu hong kilat ni tak ciang note khempeuh mawhna khat zong a nei lo ding hong bawl hen a cih mate. Tua pen lungngai kawm in ah lesson tua teng hisak ni. Hun chairman te ap kik ni le. Hello. Lesson kician taka makaihsak Sia Thum Mung tua lungdam mahmah hang. Tuna sangnaupangte tung pan kam ngah genna le Pasian min phatna ngai ni. Pasian min phat nang nei saungnaupangte le hong hilhsak siamahte tungah lungdam mahmah hang. Nung nipi a i hun gelnate hong makaih i biak Pasian tungah zong lungdam hang. Tunah dama i zat theih le mai hun seh nang nei ning. Chairman sepsak dinginah Liat Cingcing hi dinga, Mission News hong gensak dinginah Nu San Kek. Pasian min phat nang neihsak dinginah Sia Thang Khek te nupa, lesson hong hilhsak dinginah Sia Kim San hi ding hi. Tuinah hun hong a hong hi ni. Ai le, lungdam hang ei. Mai kah dingten mun na la un la. Tuinah hunpi kipan ding hi ta hi hang. Tuni sun hun biakpiakna ah Pastor Kimpi, Upper Myanmar Education le Youth Director in hong nei ding a, AY ah Pastor Mang Sian Tuang, Myanmar Union Youth Director in hanthotnate hong nei ding hi. Ena, tua ahih manin i biakpiaknate ah, mate, zinmangpi neih sunsun bekinah, picing takinah le etlawm takinah, mate, biakpiaknate i zat theih ding zong Jesu min tawh kizawn nuam hang. Tua khit ciangin, ei mipi lam pan zong, mate, i mapan theihna bangah Khazih le pawlpi a dinginah ma i pan ding zong Jesu min tawh kizawn nuam hang. Tuni suninah i sia Senior Pastor, Pastor Daniel pen PSC ah va pai hi. Nung Sunday ninah hih lai munah mi thum tui kiphum a, dentak ciang zong hua tengah tui va phum phei dingah va pai pak hi. Den ciang kileh kik pah ding hi cih zong kitheisak hang ei. Lungdam. Le guai, tuni Topa in ni guk sung nasepnate hong gualzawhpih in, ni sagih ni tuni a thakin Topa in hong lamkaih ahih manin, Topa mai-ah, Topa min phatna in ah a masa in Happy Sabbath in muak masa hi guai. Topa in hih lai kikhawm mimal kim a thakin thupha hong pia kim ciat ta hen. Tu-in ah hunpi kipan nuam ta hi manin ah Topa in siangtho sungah om hi cih Topa in min phatna a sa khawm hi ni. Topa a inn siangtho sung om hi. Topa a inn siangtho sung om hi. Dai dide in om ding hi. Amen. Amen. Itna kicing tawh i dong kem den kong pia Topa, nong it nong hehpihna hangin tuni-in hun pha nong pia a, nangma maipha zong khawmin biakinn hong tunpih Topa, minthanna le vangliatnate neihsa banah nei tawntung ta in. Hih hun sungah Topa na Kha Siangtho in hong ompih ngiat inla, ka gen ding uh, ka sak ding uh thu le la khempeuhte kote i deihna bang hi het lo in nangmah i Kha Siangtho makaihna nong ngahsak ding lunggulh in ka Topa Jesu min suangin na khut kawhmuh na suang kia pung kong biak uh Topa Pasian aw. Amen. Amen. Thukik ni. Sabbath Shalom. Tuni cikmah hunah i muh ngei nai loh Sabbath siangtho nite cidamtak musak zangsak in ah, biakinn ah hih teng bang hong kaikhawm Topa tungah lungdam ko masa hang. Topa in minthanna le pahtawina khempeuh tang masa ta hen. Tuni hun zat dan ding a hong zasak masa nuam ing. Kipatna la, lamakaite in ah hih lai munah kigelh kei na maw? Lamakaite le music-te na na kithuza unla, lamakaite in ah la hong makaihsak khit ciangin ah khukdin thungetna hong neihsak ding in ah Elder Pa Pa Cin in ah huam thungetna hong neihsak ding hi. Tua khit ciangin ah sumpi hanthawn ding in ah Sia Cin Ngaih hi in ah, sumpi don sungin ah la phatna la hong sa ding in ah Tang Kim Pu maw, na na kiging hen la. Tua khit tak ciangin ah hun nei ding Sia Kim Pi Sap mah in ah Deaconess lam panin ah la dawng khat, tua khit ciangin ah khangnote la pawl, tua khit ciang hun nei ding siapa sapna tawh hong kizomto ding hi. Hi in ah tu in ah i zat ngei mah bangin ah ZAC ah vaimuakna maw, ZAC ah khatvei ka kikhopna hi a ci kha i om leh, nong kipulak nang un ah Jesu min tawh hong thum ung. Mi thak i om hia, kikhawm thak? Khangnote maih tawh na kiging un la, huah nung lamah. Na min maw, na min, ei lamah na omna khua, na pawlpi, Malaysia ah koi lai-ah om cih teng nong gen thei dia? Ka min pen Khai maw, ciang Ngente khua, Tedim ah pen Tuiphum hi in ah, Malay ah ka omna pen Harvest Church ah maw. Lungdam ei le. Check, check. Kei ka min pen Cin Suan Thang, Suan Thang hi in ah, Bapi khua pan hi in ah, Daniel Sir te inn ah, ka papi te inn ah om. Lungdam ei. Dang om nawn lo maw? Om nawn kei leh, lamakaite makaihna tawh phatna la sa hi ni. I lungnuam hi, i lungnuam hi, Jesu muang leng. Ci Topa min phatna i din lam in a nei khawm hi ni. I lungnuam hi, Jesu muang leng, amah hong gen bang um leng, amah hong thuciamna muang leng, Topa hong cihna thei leng. Jesu, Jesu, ken ka muang hi, a muanhuai na thei zo ing. Jesu, Jesu, manpha Jesu, amah muang semsem nuam ing. I lungnuam hi, Jesu muang leng, amah na a si muang leng, lungdam hong siangsak thei a si sungah upna tawh gual leng. Jesu, Jesu, ken ka muang hi, a muanhuai na thei zo ing. Jesu, Jesu, manpha Jesu, amah muang semsem nuam ing. I lungnuam hi, Jesu muang leng, a mawhna pumpi nusia leng, nuntak lungnop tawh dam nuamna, Jesu khut Jesu, Jesu, ken ka muang hi, a muanhuai na thei zo ing. Jesu, Jesu, manpha Jesu, ama muang semsem nuam ing. Jesu kong muan thei ka nuam hi, a manpha lawmpa na hi. Hong honpa aw, a tawp dongin nong ompih ding ka thei hi. Jesu, Jesu, ken ka muang hi, a muanhuai na thei zo ing. Jesu, Jesu, manpha Jesu, ama muang semsem nuam ing. Ai thei teng khukdin thunna nei khawm ni. Vantung leitung, tuipite le ciktuite, mihing a ningna khempeuh a bawl kong biak uh Topa Pasian, Topa nong itna le nong hehpihna thuphate kicing in ah, kal khat tawntung ka sep ka bawlnate uh pan thupha nong pia Topa, cidamnate nong ngahsak a, tuni na Sabbath siangtho ni-in nangmah biakpiakna piakhawm thei dingin na tano ko teng nong kaihkhop man lungdam, hehpihna siangtho hong phan masa ing. Topa, hong pai na tate mimal khat ciat a neu pen panin a lian pen dongin na Sabbath ni thupha hong buaksuk in. Kote tawh biakpiakna hong piakhawm nuam napi in ah hong pai thei lo, Sabbath off ngah lo ka sanggamte uh dei zong Topa thu kong ngen uh hi. Topa, amaute zong a omna tektek ah kote tawh kibangin na Sabbath ni thuphate hong buaksuksak ta in. Topa, tuni in ah a diakdiakin ka pianna uh ahi Kawlngam a ding thu kong ngen uh hi. Topa, Kawlngam ah tuni dongin ukna buluh ngalkapte hangin ah kithahna le sisan luannate bei nai lo ahih man Topa, nangman ka Kawlngam a ding un vai hong hawm in. A manlang takin kumpi hoih, makai hoih a pian theih nadingin, si le nai luannate, kithahnate a om nawn loh nadingin Topa, ka Kawlngam a ding vai hong hawm inla Topa, makai thak, makai hoih, kumpi hoihte Topa nangman hong ngelsak ta in. Bek tham loin Topa, tu laitakah ka omna uh ahi Malaysia kumpite a ding zong Topa thu kong ngen uh hi. Topa, nangman thupha hong piaksak inla, makai, Malaysia ngam a makaih kumpi uliante Topa nangman na Kha Siangtho in hong makaihsak inla, ngambel penta om ko ngamdang mite tungah hehpihna hong neih nading le Topa, ka sep ka bawlna uh ah suakta taka sep theihna hong piak nadingin Topa, nangman na Kha Siangtho tawh amaute ngaihsutna, lungsim hoih, lungsim pha le itna a nei kumpite ahi dingin Topa, nangman thupha hong piaksak ta in. Bek tham loin Topa, Malaysia om UN makaite le kipawlna makai tuamtuamte a dingin Topa thu kong ngen uh hi. Amaute thupha hong piaksak in, a mipite hoihtak makaih theih nading le a diakdiakin UN makaite Topa nangman thupha hong piaksak inla, UN teptehna ngahsa, UN card neisate zong Topa, ka mabante uh ngam thumna vai-ah ahi zongin Topa, manlangah hong vaihawmsak theih nading ahi zongin, UN ngah nai lote, mi thak teptehna, UN card piaknate zong manlang takah hong vaihawmsak nadingin Topa nangman UN makaite lungsim sung mahmah na Kha Siangtho tawh na hong sepsak ta in. Topa, nangman thupha nong pia, ka pawlpi mite zong khangto in ah, biakinn zong khan nuamin a lianzaw deih hi ung Topa, ko lunggulhna bangin biakinn hoih, biakinn nuam le hih sang a tangzaizaw, a mun nuamzaw ka ngah theih nadingun Topa nangman lampi hong honsak in. Topa, bek tham loin ah pawlpi sungah nupi naupaite a dingin zong Topa thu kong ngen uh hi. Nupi naupaite sung panin a min a kong lawh thei uh ahi Nu Lut Dim nu, Nu Niang Boih le Nu Kim nu le a min a kong lawh theih loh uh nupi naupaite a dingin Topa thu kong ngen uh hi. Topa, nangman thupha hong piaksak inla, a nu le nau a ngil sungah cidam takin hong khangto in ah, suah hun a tun ciangin haksa het loin cidam tak hong suah theih nading le nau a khutcing khecing le melhoih taka hong suakkhia a, a suah nading mun mahmah zong Topa zato hoih, siavuan hoihte Topa nangman hong ngelsak in, a kitangsam sum le paite zong Topa nangman hong sik in. Topa, pawlpi sungah cinate a ding zong Topa thu kong ngen uh hi. Cinate sung panin a min a kong lawh thei uh, Siamah Lian Vung USA, Nu Thian Nuam USA, Nu Cing Khan Lun, Nu Ning Hau Niang, Pa Thang Khan Lal, Pa Mang En Khup, Tang Thang Pian Sang, Pa Thang Lian Hang, Pa Cing Za Khual, Sia Cin Khua Lian Than, Pa Pau Mun Lian Khup, Lia Cing It Kim, Nu Cing Kang, Pa Cin Za Do, Pi Dawta, Siamah Cing Lam Huai, le Malaysia veng tuamtuam a om pawlpi mite a dingin thu kong ngen uh hi Topa. Dam lote khat le khat a natna uh zong kibang lo khat hi Topa. Nangmah nung bawlsa pumpi hi a, nguh le tang paih le tah a mu thei Topa nangmah bek na hi. Nangmah nung bawlsa pumpi hi Topa. Nangman dam hen na cihte dam hi Topa. Tuni-in amaute tungah Topa na Kha Siangtho tawh hong lawnsak inla Topa, a natna panin damna hong piaksak in. Nangma tungah a damna hangin nangma min hong phat, lungdam hong ko kik thei na tanu na tapate hong suaksak ta in. Topa, bek tham lo-in ah thongkiate ding zong thu kong ngen uh hi. Thongkiate sung panin a min a kong lawh thei uh Tang Thang Kap Tuang, Tang Khai Tawng, Tang Cin It Mung, Pa Thuam Sian Khai, Tang Piang Pi, Lian Nuam Khat Suan, Tang Lian Ngaih Khual umna kithei lo, amaute ding zong Topa thu kong ngen uh hi. Topa, tuni-in amaute zong a omna tektekah ko tawh a kibangin na Sabbath ni thupha hong buaksuksak in. A omna tektekah cidamna hong piaksak in, lungnop khamuanna hong piaksak in, a sawt loin a suahtak theih nadingin Topa nangman lampi hong honsak ta in. Topa, tuni-in ah ka hun ngelna khempeuh zongah nangma Kha Siangtho tawh hong makaih lai inla Topa, diakdiakin hun pia hong makaih ding siapa mahmah zong a muk a kam a ngaihsutnate nangman hong zatsak inla Topa, na Kha Siangtho in ka kipat a laizang a tawp dong nong ompih ding uh ding thu teng khempeuh sihna pan hong tankhia na tait ka Topa Jesu min suangin kong ngen, hong sang kong biak Topa Pasian aw. Amen. Kote hong thumna hong ngai in Topa, ko lam hong ngai inla, hong pian lungnopna. Amen. Thugik ni. Le eite khempeuh tangin ah Topa kiangah thumna hong neihsak Elder Pa Cin tungah nakpi takin lungdam hi hang. Tu-in ah sumpi hanthotna hong neihsak dingin ah Sia Cin Ngaih sam ding hang a, sumpi hong donsak dingin ah Pa Khai No le Pa Eng maw, Jesu min tawh cial hi ni. Sumpi don sungin ah Tangkim Pu lasakna na kiging hen ci-in ah kizasak hi hang. Happy Sabbath. Lai Siangtho mun kan simsan ding maw? Koi ah kimu thei hiam cih leh Korin nihna a lian 8 a neu 3na kimu thei hi. Amaute in amau ngahna tawh kituak bekin a pia hi loin, a piak zawhzah ding a kilawm sangin a tamzaw a piakna uh ka thei taktak uh hi. I simkhiatna Pasian kammal tungtawn ah biak Pasian thupha piaksak ta hen. Guai, sumpi hanthawn pen kalsia lai nih ci ni maw? Ina a thupi mahmah, pawlpi in ah thupi mahmah a koih ci ni. Sabbath ni sial in ah hun khat lah a kipia hi in ah a thupi lam le i ngaihsun kha ngei hia? Tuni a sumpi khiat ding hawng e le bangzah khia ding ci hawng na ngaihsun uh na le. Den ciang na khiat zahzah hong kipia kik ding ci leh le. A zah nih bang ngah ding ci leh bang ci ci nam tam i pi dia. Ni khat nupi khat in ah sawm khat a piak sawm pen e le a sum pen tawm sa mahmah hi ci maw, sum tawm sa mahmah na, a lungnuam mahmah lo na. Hih sawm khat pen tawm mahmah hi ciang na ci na, ak ka lei ding hi ci ngaihsun hi, ak lei ding na ak zuak ding ci na ngaihsun hi. Tua le tua ama i ngaihsutna lian bang na ak hong lei na, ak hong khawi hi ci. Tua akte hong hoih thei mahmah na, ni khat tua akte pen zuak ding in ah tua a ngah sum teng tawh biakinn a sawm khat khia ding ci ngaihsun hi ci. Tua le tua dan a ngaihsut a le ak teng zuak takpi. Ahi hang inah lamdang tak inah tua akte pen ci, zi a tung tak ciang inah akte hong lengkhia ngai hi ci. Goi khat veivei ciang sawm a khat pen tawm kisa thei mate. Inah Pasian in bang dan deih hiam? I ngaihsut sang inah mihingte ngaihsutna khawng khat deih ciang inah Pasian sumpi tungah kingaihsun thei zaw hi maw? Ahi hang Pasian inah si sawm a khatte bang ciang hong kalh hi. Ama neihsa hi. Hong kalh ahi ve, hih pen maw, piak loh khum hong kalh hi maw? Inah tua mah, tua dan i piakna hang inah zong thupha tampi ngah ding hi ci inah hong gen sawn hi. Sawm a khat lo a dang ahi leh, cin piaknate khawng ahi leh, Kawlgam ah en leng bang zamun mahmah ka hiam cih leh, lumuyi ah sum tam bei mahmah hi ci. Mopawi khawngah, siatbahna khawngah, singhalna khawngah, a tuamtuam mate. Tua lai-ah sum tam bei mahmah hi ci. Malaysia ahi leh, tua dan hong i pia ngei hia? Kawlgam ngaihsutna inah mi kim in a nasep kinei ci ni ei. Khasum pongman kisang inah, sumpi pek khat khiat ding haksa sa i om hia leh? Tuni bel ka basa tam mahmah ahih cianga, ka off day ni inn hawngah om hian lum hian lang sum tawm bei zaw ding mah ven maw taw cih khawng ngaihsun kha hia? I sumpi piak ding haksa i sa hia? Tuni inah ngaihsut huai mahmah thu tampi a om hi maw? Bang hiam cih leh, a tamzaw i nasepna OT zong kingah thei lai. Tua ciang inah inn maitate bang, tip hong kingah thei mate. I khasum zong i hawmthawh hang hong khangsak thei lai mate. Boss ten lungkim bel om kei sam inah, kum khat, kum khat hong tamsak thei lai. Tua hi napi inah piakkhiat nai leh hat i kisa hia? Ahih kei leh Sen kum thak hong tung inah, ampawng ci inah i khasum zahzah ngah eueu mate. A dang bonus hong e leh i ngahna leh, tuate bangci zang hiam tuni inah? Pasian inah cidamna hong pia inah, i hunte zong hun hoih mahmah hong pia inah, piakkhiatna ciang i it hiam? Malaysia sihna mangna a tuakte le i veng i pamte ah i pia hiam tua dan khawng? Bang hiam cih leh, khat veivei ciang inah i Khristian nuntakna pen ngah ding bekbek a kilamen kha hi maw? Pasian pen itna Pasian hi. Itna cih inah bangci a, ngahna maw piakkhiatna kici bangci dang nen a. Leitung thu ah ngahna hi kha inteh. Ahi hang Pasian thu ah bangci a, piakkhiatna hi, itna cih inah piakkhiatna hi. Tua tak ciang inah khat vei ciang i tapidaw nuntakna inah situi bia a bat ding lauhuai hi mate. Ngah ding bekbek thei hi a, ngah ding bekbek thei. Situi bia bangci a, a pai khempeuh kemcip ei ciang a, pai khem mahmah lo ciang a sitcip hi lo le mate. Ngah ding bekbek, ngah ding bekbek inah Khristian nuntakna hi lo a, Khristian nuntakna mah inah piakkhiatna na hi zaw hi mate, piakkhiatna. Ei pen ei a ding bek, ei a ding a nungta hi nawn lo a, midang a ding a nungta hi. Tua ahih manin ah i nuntaknate ah en kik leng piakkhiatna i hat hiam? I hat kei leh kha lamah thanem i hi tam maw ci-in ah ngaihsut uh hi. Bang hiam cih leh Lai Siangtho sungah Israel mite in ah piakkhiatna na hat thei mahmah uh hi. Biakinn lamna ding a kisam bang piakna a val hi cih dong ciang om uh hi. Korinthi pawlpi sungah zong tena i sim mah bang na bang ci a, amau ngahna sangin ah mate, a tamzaw tham bangah a piakna uh kimu hi. Tua tak ciangin ah kha lam tehna in ah ngah ding bekbek, i khasum khawng pen tam ding kilunggulh tek mate, khasum sang ding kilamen mahmah, khasum khan ding kilamen mahmah, ahi hangin ah i piakkhiatna leh i khasum tam hangin ah sum a kikhol thei ding sa kha hi hang mate. Pasian in ah thupha hong pia leh a tawm hang zong kikhol thei lel maw, a khol thei dingte lakah. Tua in ah bang kisam hiam cih leh tuni in i nuntaknate sawm ah khat ten Pasian kalh hi a, a dang cin piaknate pen Pasian thu umte in ah a piak ding a ngeina hi mate, mi huhna, a dahte dahpihna, a dahte panpihna, a siatvahna, lumuhzi lamah zong pen Pasian thu um mite na hat mahmah hi ci-in ah Lai Siangtho sungah kimu hi. Tua ahih manin ah tuni in zong i piakkhiat sumte in ah ei a ding bek hi lo a mate, khamangthang mat nading, a kisapna zat nading ahih manin ah lunghiang lo takin ah Topa dingin ah piakhia ni ci-in ah ken ah hih teng tawh hanthawn ing, lungdam ei. I Topa Jesu hong kum nadingin ah ei mihingte nasep ding tavuan khat nei hi hang. Tua in ah leitung khempeuh ah lungdamna thu, ama thu kizelsak ding hi. Tua i sep nadingin ah ei Khristiante a diakin ah khangno tuailaite hong kal ahih manin ah Topa in kei hong sawl ci-in ah Topa min phat khawm ni. Sim leitung i nuntakna tomkal sungin hong bei ding. Tomkal i nun sung Topa ading i hih theih bang semin Topa minthan nading i nunna zang ni, hong it Topa ading i tuailai zang ni, hong it Topa ading. Hunten hong khengkheng kuankhia meng ni lawm aw. Palai ni a sawt loin hong bei ding kuan ni lawm aw. Topa itna thei lo mi tampi om lai. Tuate a honkhia dingin Topan nang le kei hong sawl kuan meng ni. Kei ading na nuntakna nong phal ngam diam Topan ci. Kong gupna thei nai lote ading nang nong kipia zo diam? Ka mite honkhia ding nang ading ka nunna ken kong pia a, kei ading nang hong kipia lo ding maw? Hunten hong khengkheng kuankhia meng ni lawm aw. Palai ni a sawt loin hong bei ding kuan ni lawm aw. Topa itna thei lo mi tampi om lai. Tuate a honkhia dingin Topan nang le kei hong sawl kuan meng ni. Eite kiko kei le hang suang le singte kiko ding hi. Tuate kiko ma-in ah i Topa ding na sem khawm ni. Nang kong ompih tawntung ding, lau kei inla lungkia ken. Na sikna ciangciang kong pia ding hi. Ka hih bang kong zang ding, ka min a than nading. Kong itna thei lo mangthang khate kiang kei tang ding na hi zo diam Topan ci. Hunte khia meng ni law maw? Palai ni a sawt loin hong bei ding kuan ni law maw? Topa in a thei lo mi tampi om lai. Tuate a honkhia dingin Topa nang le kei hong sawl kuan meng ni. Topa thupha piaksak ta hen. Din lamin Topa min phatna nei khawm hi ni. Thupha khempeuh hong pia Pasian, phat un leitung mi khempeuh aw, phat un vantung mi hon ding zong, phat un pata le Kha Siangtho. Sumpiakna ni ni. Van a sang bel om kong biak, van a sang bel om kong biak uh Topa Pasian aw, nong hehpihnate kicing tuni Sabbath siang hun phate nong ngahsak a, hih bang sun hunpi zong kipat theih kikna, hun zat theihna thuphate nong ngahsak lungdam thu hong ko hi ung. Topa tuni in ah hih bangin ah kikhop uh tak ciangin ah nangmah in kong paipih uh sawm a khatte cinpiaknate kipanin Topa hih sumte khut siangtho sung ap hing. Topa hih sumte in ah a kizekna a zekte tungah thupha hong piaksak ngiat inla, Topa ziaksiamnate hong piaksak inla, mihing ci le sa deihna bang ziak kha lo a, na gam le lei na minthan nang le kha manthang man nangin ah Topa ziaksiamna thuphate hong piaksak ngiat ta in. Hih sum piakhia mimal kim tungah zong nangman thupha hong piaksak ngiat inla, hih sum piaknate hangin ah khalam thanate ahi zongin ah, leitungah zong cidam lungnopna thupha ahi zongin, sepna bawlnate mapai dopaina thuphate zong pia inla, mailamah hih sang tamzaw khia nang lamah thanna neihna thuphate nong piak nang le hih sumpi khempeuhte na khut siangtho sungah ap ing. Thu khempeuh mudang suan nang nei lo ka Topa Jesu min suang ngen Topa Pasian aw. Amen. Sumpi hanthotna hong pia Sia Cin Ngah i zong sumpi don sunga la hong saksak tangkim pute, sumpi hong donsak upate le a piakhia mimal kim Topan thupha hong piasuk ta hen. Tu-in ah nupite, pawlpi nupite lam panin ah Pasian min phatna la ngai dih hi hang. Ka lawm. Hello. Happy Sabbath. Ka lawmte hi kithawi kal in ah, Siamah Nuam Lek in, numa nang lungdam kohna tom nong nei ve ci. Nong ngen leu cin no kilawm zaw ci. Ahi hang nang a u pen na hih ciangin ah lungdam kohna tomcik hong ngen ung cin, tua amau kei u pen ka hihna tawh thungen siam ta kei leng Topan hong kemin, no hih makai sia siamahte, upate a kuamah ciat hi nong makaihna teng uh tawh tun kum khat tawntung Topan kumte a bei dih hong hisak in ah, ko deaconess, ko teng ka hih uh hangah bangmah ko hih theihna bangmah om lo. Ahi hang no tek tawh kipawlkhawm a i hih ciang tun kum khat khit kum khat Topan hong zawhpih to, tua a tomin ah lungdam hong ko ing. Indeng ah i siate in banga lesson ah hong hatthot mah bangin ah, hong kiseh bek ciangin ah Topa min phat dih, la sa ding, teci pang dih leng pen ei thangahna cih bang om thei lo in, tun ko ka makaite uh, Siamah Nuam Lek, Siamah Mawinute hi hong makaih siamna tawh ko a nungzui teng hong ding thei hi ung. A masa in ah hong makaih sia siamahte Topan mailamah makaih siamnate hong piaksak semsem hen la, maikum ciang zong ko phoih bek hi lo, Dorcas te zongin khangno a kuamah tekin hong kisehta kei leh Topa min phat ding, teci pang ding in, teci pang ding, Topa min phat ding kituh ziahziah leng pen banga ei le ei tha kipia, kuamah mundang pana hong pai dingin mi in tha hong pia ngawp thei lo, ei le ei in tha la ngiatin hi leng cin, tua teng tawh siamta kei leng lungdam kohna tomcik hong nei ningin, sinkholh bangmah om loin ah lep le sak hong suah pah ding. Ka sak theih bangbang un kihual ta le kihual ta kei le zong Topa min ka phat nop luat man uh ahih manun a ngaihdan hong siamsak leu cin, tua teng hong ngen ning, ka lungdam. Khuavel in a piak thei lo, tangtawna mang ngei lo ding, hondamna Jesu Khrist ah ka nei hi. Vai in puk zel mah leng zong, lunglel lo in pai zel ni. Ka zui zel ding ka Pa nil lampi, haksa in tawnhuai zong leng, ni khat ciang tua inn nuam ah kipakin ka leng ding a, zawhna puan ngo silhin manna ngai ka lenta ding. Ka khualzinna hi leitung a haksa lam tel loin, nang kiangah nopna bukim om hi. Nang a om mite nuamsa, nang a om mite hampha. Ka zui zel ding ka Pa nil lampi, haksa in tawnhuai zong leng, ni khat ciang tua inn nuam ah kipakin ka leng ding a, zawhna puan ngo silhin panna ngai ka lenta ding. Hiai lei-ah ka tam sungin na mel hong musak gige, khialhna haksatna tampi hong tun ciang, ka khua le tui hi lam un hong mu ciansak zel in aw. Ka zui zel ding ka Pa nil lampi, haksa in tawnhuai zong leng, ni khat ciang tua inn nuam ah kipakin ka leng ding a, zawhna puan ngo silhin panna ngai ka lenta ding. Le ZSC, Zomi Adventist Church pawlpi sungah i muan mahmah mate, Deaconess teng in ah Topa min phatna la hong sa ahih manin ah nakpi takin lungdam hang. Amau zong kum tawp, kum bei pen mah ding ciang a ci hi tuan lo maw. Nidang a zong sa zel in ah, mailam hun ah zong sa to zel ding. Ahih manin ah nakpi takin lungdam hang. Etteh tak mahmah uh hi cih mailam hun ah Topa in amau gam le lei adingin ah hong zatsak semsem ta hen cih Topa tungah lungdam ko hi hang. Siapa i Lai Siangtho teelna mun, i bulphuh Lai Siangtho hong sim ning in ah, tua khit ciangin ah khangnote pawlpi la pawl na kiging un la, Siapa Lai Siangtho bulphuh simna hong nei ning. Mate lian 11, a neu 29. Mate lian 1, a neu 29. Kei kiangah hong kisin dih un. Kei pen kiniamkhiatin nem hithiat ka hih manin ka kiangah na tawl uh a dam ding hi. A kammal i simkhiat Topa in mimal kim a ding thupha hong piaksak ta hen. Tu-in ah khangno la pawl a sam hi ni. Khangnote, la sin ngei teng maw? La sin ngei teng pai vu. Pasian kihelna neu cih om het lo hi. Na hih theih bangin mapang in. Tua hileh Jesu hong pai kik ciangin ah a dik a citak ka nasem ci-in ah thaman pahtawina hong pia ding hi cih la sa in ah tha la khawm ni. Le. Khangnote tungah nakpi takin lungdam hi hang. Tu-in ah i siapa sam dih hang a, mete thunget, thungaih siam kidem dih hang maw, naupangte zong gamlum loh nadingin ah nu le pate in ah hoih takin ah kem ciat ni. Tuni pen pawlpi mite zong thungai dih bek mah kipai ahih manin ah siapan zong a na het lo in ah hun ama deih tantan hong zang hen la, siapa zong kei bang tamtel nai khol lo, keimah bangah tel lo zong om dih manin ah amah le amah hong kipulak hen la, hun pen tu-in ah ama khut sungah a tawp dongin ah ap hi dih hang. Halleluiah. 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 Biak Topa'n mimal kim thupha hong pia suk ta hen. Tuni-in ah lamen ngam lopi-in hih bangin ah hun pha hong ngahsak a masa-in ah biak Topa'n minthanna le vangliatnate neihsa banah nei tawntung ta hen. Dena hiah chairman pa hong cih danin ah, a man bel zong hong tam theih ngei khol lo. Ken zong ka theih hang tua pen ka kimuhcilna uh ahi ve. Kimuhcilna hi-in ah, a mai-ah en in, ei kimuhna pen Facebook tung khawng ahih kei leh group sung khawng a lai ki-at teng, kei bel lai ka at khol lo hang a group a lai ki-at teng sim zel in, ei tua tan tua lam kigen ve, tua kigen ve ci ci-in, tua teng pen ki-at hi a, mel theihna teng vive hi. Bangbang hi zongin ah tuni-in ah hih Malaysia ah hih zah a om mate Zomi mipih teng tawh ei pau in hih bangin i Topa i itna thute kikum khawm theihna hih banah hun pha i ngah manin ah lungdam mahmah hing. A diakin ah naupangte in ah zong hong dong thei zel in, hih takah kei a ding ban ci leng ka naupang teng, ka sang naupang teng, lawm le gual teng vive hi-in, kimuh ding pen ken lawp mahmah hi. Ka ngaihsut tak ciangin ah inn tung bang khatin kingaihsun in, khat veivei kei le kei na ngaihsun zel in ah, no bang na ci khansa tam uh thei lo. Ken pen vantung gama i tun zia ding, Pa kianga i kituah hun ding bangin ngaihsun ka hih manin ah ka khitui bang luang zel hi. I ngaih teng tawh hih banga kimu dingin ah zong lamen ngam loin, ahi zongin Topa in hong gelsak in ah kimu thei hi hang. Siang gen le hang, tu ma kum 15 lai-in ah kei zong hih Malaysia ah na na om ngei in, kum 3 sung om in ah, tua lai-in ah hih bangin ah ei mite kikhopna om le zong ciah khol lo kha mai thei ding hi. Ahi zong hih bang biak kikhopnate zong om thei lo in ah, kei kikhopna hi leh hiah PJ English Church ah Mang kikhopna kikhawm in kum 2 sung tang khawng ka kikhop khit tak ciangin ah, ka nasepna kilai in ah Sanuai lam ka om khit ciangin ah Subang ah kum 1 sung kikhawm in ah, zan nitak in ah zong Subang ah ei pawlpi mi hon khat tawh kimu khawm kha ka hih manin ah lungdam mahmah phadeuh hi. Tua in ah hih tak kong tun tak ciangin ah kei inn tung kik mah bangin ah hih banga pawlpi mi hih zah tawh biakpiakna nipi hih bang pia khawm cih theih pen lamdang sa in ah zong ka lungdam mahmah hi. Topa in ah hih haksatna kawmkal panin ah amah masak a, ama i maipha a zong tangtang a mimal khempeuhte Topa in a thakin thupha hong pia suk ta hen. Malaysia nuntakna pen kei zong kum 3 ka sin ahih manin ah baih lo hi. Kikhop ding i cih zong pen haksa mahmah in ah, tun no a level zong tawmkhat phadawm lai ding ci ni, bang hiam cih leh pawlkhat in ah zui in ahi zongin ah kat tuamtuam tawi in, tua ahih kei leh vet leh tawi lo vet hi in ah phadawm hi. Kei ven laibu tawh pai hi in ah sa cho tawh in kum 3 sung. Tuate amau thu ka man kei leh kei ang sa cho teng phiat ding in ah ciah kik dingin ken zawzi piak kul lai cih tawi manin ah ka nasepna ah haksa in kikhop ding bang pen kia pen zan sung sem in ah sun sung ihmu lo in ah kikhawm a pai hi. Tua in ah nipi ni sim in ah, ihmut hun ding teng pen kikhopna in ah zang to in ah tua bang ah om to ka hih manin, tuni in ah zong hih takah kikhawmte in zong no a na nasepna uh hunte uh, na ihmut hun dingte uh khen veuveu a Topa tawh, Topa a it mite tawh hih bangah i kimuhkhopna pen Topa i it man taktak ahih manin ah Topa in zong hong guaksuaksak ngei lo ding hi cih zong tua hong gen nuam phapha ka hi hi. Tua hi in ah tuni in ah zong ken thu thukpi tampi Lai Siangtho thu hong gen sawm lo hi. Hih bangin i kimuhnate ah ka lungdamna le hih bangin ah khat le khat tha kipia in kihanthawn ding cih pen kei lunggulh hi in ah, naupangte nong dot thei lam sia bang vai ang pai na hi vua. Bang tentan om ding a bang hih ding na hiam? Ong ci thei uh hi. Ken bel ong ngaihhawh ngiat hi ing ci. Ka thulu ding uh zong a dang om tuan lo hi. Ka thulu ding uh ka cih ciangin ah, lawmte dan a hia effort bawl ding, evangelistic bawl ding, ahih kei leh camp bawl ding cih dan hi lo in, ngaihhawh in it le ngaih teng tawh kimu in, hih bangin ah khat le khat kiho ding cih pen kei i lunggulhpi hi a. Tua bang man zong tuni in hih taka om teng tawh i kimuh khop pen kei i hamphatna lianpi ahih manin, hih banga kimukhawm in Topa i itnate, Topa sungah tha i lak khop ding tua ka lunggulh pen ahi hi. Hih taka zong kei ong thei khol lo zong tampi om dia, tamzaw in bel zong ong thei mai ding. Hih taka zong hia ka khuapihte ci ni mete. Ka khuapih ka cih ciangin ah kei a khualui an lang pan hi in ah, tua khit ciang Pidawta ka om ciang Pidawta ka khuang hi leuleu mete hia. Sia Cin Ngaih mete. Sia Cin Ngaihte tawh zong innkuan khat dan man ahi tun a zong hih takah Muang mete. Sia Muang zong, amah zong ang tung sawt nai lo. Haksapi in amah zong tuni hong kikhawm thei. Hiah sanggam teng zong mete, a i theih bangbang a kimu na hih takah Sia Kim Sante mete. Aman bang zong thei kei phial le kilawm phial in. Ko Lawibual sang kah lai sawt ta in cin cin in mete, 96 pan 2000 kikal sung tenga Lawibual sang kahte pawl hiah Sia Khuppite mete. Ahi zongin ah, kei bang pen sang kah sung bang hi leh miangmiah sungah hiah ko i sang kahpih ngen mahmah hiah Sia Mamang hi in ah, amah pen bel tun ka lamel na bang kei in ah, nidang a thu kigen dan ah, pastor pan thu gengen in a nung man ciang a nupi khat a khitui luang kei cia thugen tha ngah lua hi ding hi ven, bang ei tam cia va pai phei in ah, siapa in ah, nu aw, bang tha ngah lua na hiam, a bang dia hih zahta na khua, na khitui luangsak na hiam ci leh, hi lo hi pastor pa aw, nang kong muh teh ka keltal phawk lua mahmah hi ing ci. Tua hang a khitui luang ci dan a, keltal peuh bang cemtham didek in ah, bangbang hi leh amau tawh miangmiah kum 4 sung ka kithuahpih uh in, ko bel a kithuah zaw deuh teng kithei in, i sang kah laite zong bangci dia kigen thei lua in ah lawm le gual zong kinei ngam lo in, ka khanpihte takpi i min nangawn ka theih loh tampi tak om hi. Amau zong kei zong ong thei lo hi. Ka mel in a ong thei in ah ka min a thei tawm mahmah ahi ve. Kum 4 sung sang ka kahna ka min lian taktak a ong thei tawm mahmah, a diakdiak in ah ei mi lo peuhmah in ah ka min mahmah ong thei lo in a si hi cih khawng ciang leh, ahih kei leh Bawngcing pa nua ciang ta cih khawng bek ong thei ve. Tua hi ciang a Sia Kimpi na ci uh leh kuaman ong thei lo ding in aw. Tua leh hiah miangmiah a kah lai a Bawngcing pa ci hi ven ci leu cin aw thei ngei ong ci pan ding uh hi. Ka cihnopna ah hih bangah hun pha i ngah tak ciang a zong i min i puam i kithei phial kei phial zongin mete, hun pha i ngah khop i kiho theih pen i Topa hoihna hi ci-in ah tuni in ah a thakin ah ong phawksak nuam ka hi hi. Tua hi in ah, nung deuh in zong hiah Pa Mang Tawngte tawh kimu in ah, aman zong ong muh ngeina thu ong gen hi. Kei zong ka cih bangin ah, tuma kum 15 lai a, kum 15 i cih ciang, tuma kum 16 lai e, 15 khit teh nga thum gawm ve leng, 18 lai in suak ve mete. 2004 a hi tak a tung ngei khin i omna bangzah phan a. 2004 a Mali a tung. Hiah, U Lun Mung mate. Amah a vial khatna hi in cin, tua khit teh khatvei hong tun kikna amah zong a vial nihna hi ta ding mate. 2007 a ciah in ah, 2008 ciang hiah Pa Mang Tawngte tawh kimu ka hi ve. Tun ka kimawl zawh loh hang bawhlung suih uk lua ka hi ciang ka kimuhna uh pen bel tualpi mah na hi mai. Kigamla mahmah hi a, buk phil pek a kimu hi lai mate. Tua lai in ah ka sam sau lai hi, ka sam met lo ka hi ve. In ah Mali ka lut ding nitak in ah Zangkong ah ka sam met in, tua khit a kipan ah ka sam khatvei bek Mali sungah met nawn lo hi. Tua hi in ah, bangci dia, i theihsa a kipai hi mawk in ah, sang kikah in ah BA man, religion tawh la, Malay pai ding, nipi tang thei lo ding cih theih gige. Tua hi teh, ka ngaihsutna in ah, ka kha nuntakna le hih adingin, ka innkuan adingin a khek hi mai ning cih tawh a khensat a pai hi. Ahi zong Topa lampi hong honpih in ah hih hun sungah ka om sungin ah zong haksapi mah in ah biakinnte tung veuveu in ah, biakinnte ka hih tak ciangin ah, kum 3 hong cin pen mah ciangin ah ka laibu renew ding hun tak ciangin ah sawm nawn lo hi. Ka pute in ah zong bel sem ding bel zong deih lai uh, ahi zongin ah kei ngaihsutna in ah hih bang tawh, den a ka cih bang mah in ah hih dan a biakpiakna nopta kipia thei hi leh bel zong ciah khol lo kha mai thei ding hi. Ahi zong kipia thei lo mah bangbang ahi zong suakta dan a Pasian biakpiakna ut ka hih manin ah, kum 3 khit ciangin ah a ciah kik in ka laibu zong zang kik nuam ka hi teh ci-in ah laibu nusia lo in ah ka pai hi in. Tua panin ah Topa i thupha tawh ci ni, tua teng tawh Topa in thupha hong pia in ah, 2008 den a Sia Mang Tawngte ka muh in ah ka sam zong met ngam nai lo hi. Tua in ah Pasian tawh bangzah kigamla hiam cih ka kilahna hi in ah kei le kei Topa ka mangngilh khak loh ding ka hanciamna hi. Biakinn ah haksapi in kikhawm tantan, ka kikhop theih loh tak ciangin ah, ka kikhop simin ah pen bang hih ka hiam cih leh, mukmul met sitset in ah kikhawm den hi. Ka kikhop theih loh tak ciangin ah ka mul met lo hi. Tua hi teh nipi bangzah kikhawm lo ka hiam cih ka kiphawkna in ah ka mukmul ka kikhop masiah ka met loh pen khat vei kha 3 sung kikhawm thei lo ka hih manin ah ka mukmul bang sau mahmah hi. Ei hang ka kikhop kik theih ding ciang tan kik thei ka hih manin ah, tun zong pongman kikhawm ka hi teh ka mukmul sau nawn lo. Ci ni, tun Sia Mang Mangte pawl bang zong amau bang hang a mukmul khaw hiam cih a hang dong leng hang a neih mel zam zong thei lo. A kikhopkhop pongmawk hang amah zong Pasian tawh kigamla maw, ahih kei leh a innkuante tawh a zi tawh lum khawmkhawm in kigamla uh maw cih zong theihpih tuan khang, bang ngimna tawh hiam zong thei khang mate. Ahi zongin ah den a kei cih dan ah ka sam ka khawina in ah Pasian ka phawk theih nading ka lahna hi a, ka mukmul ka metna Topa tawh biakinn kikhoppih ding, it le ngaihte tawh kithuah ding ka utna, ka lahna tawh kei le kei ka kihanthotna tua bangin ah a om hi. Tua ahih manin ah tuni in ah hih takah pawlpi mite tawh hih bangin ah i kimuh khop theih ciangin ah hampha kisa in ah, i haksatnate ah bangzah ten haksat mah lehang, Topa i masak nak ah, Topa tawh na i sepkhawm nak leh i Topa in hong nusia ngei lo in ah, i ma hong vangsak in a thupha hong pia teitei hi cih tuni in ah a kihanthawn le a kihansuah nuam i hi hi. Tua in ah naupangte zong ahi zong, sang naupangte zong hih takah kei a dingin ah ka naupang, ka sang naupangte zong tampi tak om in, hih bangin ah hih a kong kikhop lian lo hangin ah hih sunga thu kigen live kikhahte pen ken inn panin ah na en den hi. Bang la kisa, kuate in thu gen a bang ci cih pen na en den in. Hih bang hun tak ciangin ah, hih bang a haksapi takin ah la kisa, thu kingen a kiphat ziahziah ka muh tak ciangin ah lungdam mahmah in ah na angtang mahmah hi. Topa in mailamte ah zong hong zangto semsem lai ta hen. Tua hi in ah, tu laitakin ah i Topa thupha tawh hih takah ei suakta takin ah ki-om thei in, zani zanhalte bang lawm le gual teng kiangah va vakin zankim zankhang, zingsang nai 1 nai 2 ciang phialphial kivak thei in ah nuam mahmah hi. Ahi hangin ah tu laitakin ahih leh Kawlgam ah tua bangin ah kivak kha lo in, Kawlpi dungsuk bang ahih leh nitak nai 4 hong san nak leh inn lam kizuan in kidai ta in, khuamial khit teh kivak khia ngam nawn lo hi. I gam pen lungzinhuai mahmah in, tua ahih manin ah khangnote adingin zong i gam in lungmuanhuai lo ahih manin ah a lungmuanhuai zaw hih gamah a tamzaw hong tungin, tua i tunna munmunte ah zong Topa mah i masak a, Topa mah i zuat hamtang ding, tua zong a kihanthawn behbeh nuam i hi hi. A beisa hun in ah lockdown mate hi COVID-19 hong lan mahmah laitakin ah haksatna tampi tak kituakin, a diakdiakin ah ei Kawlgam a omte sangin ah Himalaya a omte a tamzaw haksa zaw cih kong phawk uh ciangin ah nakpi takin ah thungetna hong phawk hi ung. Inn a i gentheih haksatna le mundang a gentheih haksatna kibang lo hi. Tua ahih manin ah i haksat hun ciangin ah ko inn lam panin mah in ah zong thungetnate ah hong phawk tangtang in ah, a diakdiak in ah hih Mali a omte mat le hen ahi zong lauhuaina tawh om ahih manin ah ko ing kong huh theih uh le kong panpih theih uh pen thungetna bek hi ahih manin ah thungetna tawh hong panpih den hi ung cih zong hong gen le hong pulak nuam ka hi hi. Khat veivei lungkia thanem in ah haksatna tuah tak uh ciangin ah, lungneu mawk lo in ah kei a dingin ah thu hong kingetsak den hi cih na phawk ding uh zong hong hansuah nuam ka hi hi. Tua ahih manin ah tu in ah zong ei lamah tawmkhat phadawm zaw deuh in ah a buaihuai mahmah i gamte mete, a diakin ah hih Pidawta kim teng bang galtai in ah inn nangawn ah kiom thei lo in, a beisate a sangte hoihta kikah pen tun tu kum laiphi nangawn kiphi kha lo mai ding cih dinmun phial hi ahih manin ah, tuate a dingin ah zong no zong thungetnate mah zong hong phawk in, i gamte nuamin suakta takin ah i Topate i biak khop theih ding pen i lunggulh le i lametna pi ahi hi. Tua hi in ah, i utna le i nopsakna teng gen leng zong tam in cin, tawmcik khat Lai Siangtho kammal simkhawm in ah hun tawmcik khat la in ah, i Topa kiangah kisin ding kihansuah nuam hang. Mate a lian 11, a neu 28 pan hong sim ning. 28, 2, 9. Na semin van gikpua in a gim mi khempeuh aw, ka kiangah hong pai ta un. Note tungah lungsim tawldamna kong pia ding hi. Keimah hakkol zamin kisuan unla, kei kiangah hong kisin dih un. Kei pen kiniamkhiat in nem hithiat ka hih manin ka kiangah na tawl uh a dam ding hi. I simkhiat kammal Topa in mimal kim a ding hisak ta hen. Van gikpua in a gim mite aw, ka kiangah hong pai un ci-in ah i Topa in hong sam hi. Tuni in ah khat le khat i van gik kibang kha khol lo ding hi. Pawlkhat a dingin ah tu laitak ahih leh nasep zong nei loin nasep tan in ah ahih kei leh nasep mu zo lo in ah lungkham sinkhamna zong a tuak om mai thei ding. Pumpi taksa dam lohna hangin ah zong pumpi van gik a nei zong om mai ding. Ahih kei leh i zumvaite lem thei mahmah lo, i innkuan sungah lem thei mahmah lo, ahi zongin ah buaina tuamtuam le i van gik kibang lo ding hi. I nasepna ah i pi i pute ahi zong i lawm i gualte tawh lem lo, ahi zong ahih kei leh i khan sungah i ompihte tawh lem lo ahi zongin kiho thei loin a kinai mahmah napi hangin van gik, lungsim van gik in suahtak lohna i neihna zong tampi tak om mai ding hi. Ahi zongin tua khempeuhte panin ah Topa in vanzanna kong pia ding hi. Ka kiangah hong pai un ci-in ah i Topa in hong sam hi. Tua ahih manin ah Topa kiangah tua bangin ah pai in ah bangci bangin i vanzang thei ding hiam cih tuni in ah tawmcik khat a kikumsuk nuam i hi hi. I Topa Jesu in ah ama i vanzanna pen bangci hiam cih leh, keima hakkol zamin kisuan unla kei kiangah hong kisin un. Topa in ama kiangah a kisin dingin ah hong zawn hi. Kisin i cih tak ciangin ah baih lo ahih manin ah sin kul cihna hi. Tua ahih manin hih vanzan nading pen baih lo ahih manin ah kisin kul hi. Tu laitakin ah i van gik bang hi mawk hiam? Tua van pen a zan theih nadingin bangci kisin ding i hiam? A beisa Covid hun sungin ah zong kei zong tawmkhat hong ban ahi ve. Tawmkhat ci ni. Ngaihsun in ah ka ci hong sa litlit ahi ve. Kim le pam ah mi hong si zitzit pian in, Sia Nangpi in bel mi lai post khat hong ten kik in ah, tu laitaka a si pastorte siate zong mite pen mi thudik teng, mi lian, mi thupi, a migi, a citak, a thuman teng hi in, lunghimawh ken, nang pen hong ban peuhmah lo ding hi cih lai khat pen at ahi ve. Tua hi ciang kei le kei kingaihsun, kei pen hihte i bat ding lakah pa ding ka hi a, pa lo ding ka hi a le ci, kei pen buai pian ka hi ve. A tua teng tawh ka lungsim khat in hih natna teng pen hong lausak in zan khat ihmu thei lo. Ihmu thei lo in tua natna ka ngaihsut laitak ka ci pen ong sa hathat mawk ahi ve. Sa hathat in i ci hik mul teng tho in khemuk a luzang ah khemong teng khutmong teng sa hathat in piang mahmah lo. Kei le kei piang mahmah lo. Tua khete bang hih bang dia kei hih ci lungkham bang buai mawk kei a ci. Khatvei kei le kei hanciam zel in. A sawtna ciang ngaihsut kei in aw, hih bang ding hi lopi nang hih lungkhim mawk hang bang piang hiam ci kei le kei tha kipia in a ngaihsun kei. Aw Topa, ka si zong in ah nang a ding hi mawk lo kai maw, ka sih le zong nang i deihna, ka nuntak le zong nang deihna ding hi lo mawk kai maw ci-in khatvei ngaihsun in nakpi takin Topa kiangah ki-ap kik in thu ngen in. Tua laitakah kei i lau pen in bang hiam cih leh sih ding a lau hi zen kai ve. Si leng bang ci ding, ka masuan ding teng ngaihsun. Tua laitak pen Pidawta ka om laitak hi mawk ahih manin ah Pidawta sang a dinga ka ngaihsutna hi zong biakinn ding ngaihsutna teng tawh mailam a bang teng sem ding cih kei i ngaihsun kei lungsim na tua teng gel kai cianga tun si nuam nai lo hi mawk phot hi zen ahi. Tua hi cianga tua sih ding dan ka ngaihsut tak ciang piang thei mahmah lo hi te cin ngaihsun sun a, a sawtna cia hih bel kei buaina ding kei ka sih le zong phamawh lo, a nungah a sem ding om lel. Ahih kei leh ka zi ka ta ding teng tawh kei buai. Pasian thupha tawh ta pen nga nei kai ve. A neu pen bel neu mahmah, zong om mawh mahmah, gen hak mahmah lai. Tua teng pen innkuanten bang na ci ding cih teng ma lungkham kai cia kei pen a buai hi zen kai ve. Tua hi cianga ngaihsun sun in a Topa bang bai zawn ah ka sih le zong kei a pen bel a bangbang hi leh Topa ka sih le zong nangma sung nuntak tawntungna a baihsana a om dingin ah kei Paul uh a dan ah kei hong ngak hi ta hi cih ka neih theih nadingin ah kei le kei ki-apin ka lungsim sungah a kilawm lo bang om ding hiam ci-in ah Topa tungah thumin kipulakin a kikap tak ciangin ah lungnopna khat ngah kikin tua in zong ka pumpi adingin ah damna hong pia hi. Tua hi-in ah i van gik bang hi mawk hiam? Lungkhamna khat i ngaihsut tak ciangin ah tua in ah ei hong gimsak tektek, hong gimsak tektek in ah i nat ding sang nangawn in ah zong bangci hong nasak zaw hi. Tua ahih manin ah Topa sungah, Jesu sungah hih tawldamna i ngah theih kei leh i van gik in haksa mahmah hi. Hih takah Sia Mamang om in ah, Miangmiak ka sang kah lai un ah kei a pen ka van gik mahmah hi. Sum nei lo kaite, siate i inn ah an nek thalawh a, gancing peuh, lo kho peuh teng tawh kihi in. Tun amah na thei lai tam. Sia Lian Pute i inn ah om in ah, amau inn ah om in ah, amau zong hong muang mawk ahih cianga Zangkong khong va ciahsan ziau uh. In ei inn ngak hi mawk ahih cianga nasemten zong inntek dana hong tuat mawk khatvei. Amau Zangkong ciah kal ko i kei ben bawngcing hi in ah, bawngpi nawi suk nih. In lawmten sangkah lai nang bang na nasep bang hiam cih leh, nawi mek hi ka cih leh hong nuihsan uh. Bawngpi nawi suk, bawngpi nawi nih kisuk den e zingsang sim. Tua hi in ah, a tal nga khawng, a tal kap nih le a no tawh hi in ah, bawngcin pen tam zuzen in. A talte bel kikhih ziauziau thei in, tua bawngpite pen a nawi suk hi mawk ahih ciang a nawi tam theihna ding a lopa atsak ngiatngiat kul in ah, tua tawh na sem in, tua bawngcin pen zong a sikhop mahmah pen. Khatvei siate in Zangkong va ciah uh. Tua lai-ah ei a dana phone ziauziau cihte om hi peuhmah lo lai. Lo nasem in amau zang lo na nei in, ka bangzah i tam zong thei kei mai veng aw. Lo nasem panah buh min luta guah zuk sawm. Tuzan i cil kei le piang lo ding hi maw? A bang tuzan cil kei le piang lo ding ei hi a, sang ka hi lai bang cih ding cin. Ong muang hi ta i teh bang cih ding, cil ding hi hiau mawk. Tua hi cianga a bawng an cil nadinga tuipuan, tua lai-a pen hih tuipuan pite kinei nai loin, Sia Lian Pu ta pen amau nei masa penpen hi mai dei ve. Tua hi kei le amau hi a talent cina leilak vive a cil hin. Ko pen leilak a cil sawm loin tuipuan tungah a vekpi a khawm in a, hi a Sia Mamang zong pangel in cin. Ka bawngpi nawi suk teng tawh, ka bawng teng tawh a vek a pai naina in zana buh cil zen kai ve vua. Buh teng cilcil in a, buh teng ka lak khit uh ciang a saikate ka cial uh le hoh lem bilbel. Tua a tamzaw in i theih i aktui ip i cihte mate. Tuate konggak ip guk khawng pen saihka in puak khat ang puaksak ziauziau in. Manlang zawzen, lem zawzen. Zan hi mawk ahih cianga meivak a sep kul, lalcin cih diam lo mei lah vak lialua hin. Tua le ka tuipuan uh kangsak sawnsawn. Tua hi cia tua pen kei ka lunggim lua hita. Hih takah ka tuipuan pen kei a hi lo in siata kizangin tua teng hin hih kang leh kei sangkah sum nei lo hih pen bangci zaw ding cih pen lungkham hi zen ahi. Lungkham hi na ni nih sung lumcip. Tha zaw cin ai man hiah lawmpan tel de ve. Piang mahmah kei cin lawmpan aktui zo aktui sial va zong inah. Zo aktui le bang ahi a le C plus ahi a. Zo aktui le C plus ong hel inah C plus pen hi a bung neute tua pen ong tong vevun. Tua ka dawn ciang a tho zo kai ve. Stress mi thalam sama a lumcip ni nih sung. Tua pen bang hiam cih leh ka lungsim van gik pen ken pua zo lo hita. Tua tuipuan pen tua lai en a bel 20,000 kim khawng man hi tuakin 20,000 cih pen bel ei kum khat sang sum zong tua zah bei lo ding hi maw cia. Tua teng kei loh ding dana ken va tuat kai cianga ka van gik lua ngaihsun lo. Amau siapate keng zong gen ngam lo tun zong amau keng zong gen nai keng zong tua zah ka lungkham lam thei kei unteh. Tua teng tawh lungkham lua inah bang ci dia, stress mi ci dia, ihmu thei lo lunggim lua inah ni nih cina hiau, sang bang kah zo lo, tua khit teh kah zo kik teh ci ni. Tua teng tawh inah ka cihnopna hih ban lungkhamna i tuah tak ciang inah en ei tha le ei hih theihna i sawm i suan tak ciang inah i tha le i lungsim in zo lo hi. Ahi zongin ah tua khempeuhte Topa kiang zuan leng Topan lampi hong zonsak inah hong honsak dinga tua inah lungnopna le khamuanna hong pia ding hi. A sawt loin siapate hong ciah tak ciang inah kei lunghimawh mahmah tuipuan kang loh ding bang a ci tam ka cih pen a hi leltak bangmah ci kei hong cihsan leltakin a zuzen tua ding sa leng kei hi ci lo mah li veng ci kai ve. Ka ngaihsutna sangin ah amau i hong bang ci dia hong dawnkikna ah kei a dinah lungnopna hong pia ih manah tua inah ka suahtakna tampi tak hong nuamtuam hi. Tua inah sangkah sung bang zong pen tua inah sum le pai nei lo. Siamah mangin hong gen le bel hong thei in cin, hi takah lawm le gualte in hong thei ten zong thei in cin. Lawm ngaih khawng pen zong pen kei ngai mengmeng khol lo kai ve. Ka ngaih le zong a theih loh kala ngai inah ka deih a bat phat kei le phiat hi inah. Amau theih loh kala ka zan ha hun zong tampi tak om hi ve. Zingsang nai 1 nai 2 ah ka lup pen miangmiah a kum 4 ka kah, kum 3 le lang sungah bel a tawm pen kum 3 sung khawng hi mai thei ding. Ihmut cim ngei lo, ihmu thei lo hi lel. Seihku hian paipai kei e. Ai kei le khat veivei lungleng lua inah kum 4 sung bang inn kiciah lo ahih ciangah inn a ciah ding nute gei ut lua inah ka i ngaihsut pen bang hiam cih leh miangmia sangkah sang man ciang kigin ni le Sunday ni kiman sam ahih ciangah vanleng khat bawl inah. Hi zen ai mah. Tua tawh kigin ni va ciah to vilvil ding inah khua tung ding nu le pa kiangah. Tua pan Sunday ni ciang sangkah tung kin cih peuh khawng seihku hian teng tawh ihmu thei lo. In ihmut theih loh khawng pen bel a taktak i ngaihsutna pen i zawh mahmah kul hi. Tua ciah hi taka om maliam ten zong hih na ihmut theih dan ding uh tua zong hong hilh nuam kai ve. Kei i sinkhak thu pan ahih ciangah ihmu thei kei leng kigim lua e, bang hiam cih leh i van gik tam lua ahih maninah. Tua teng tawh Mali kong tun tak cianginah, Mali ka tun tak ciang 2004 December kha 24 a tung inah. Tua ni a kipan ka ciah dong pen zan bek a na sem hi ta. Zan hi inah mi ihmut hun sung pen ei na sem in mi khanlawhte zingsang khuavak cianga lum hi mawk ih cianga gamlum mahmah ihmut theih nading om lo buai mahmah kha khat tang bang. Ahi hang tua tak pana ka sin in bang hiam cih leh bangzah takin gamlum in khuavak ta leh ihmut theih sawm hi ta. Tua ih cianga dena kum 4 val bang ka ihmut theih lohna le ka van gik ka lungsim teng pen khia in seihku hian teng pen phiat in ihmut theih ding kisin. Tua ihmut theih ding kisinna pen baih bel baih vat lo ka ngah khit tak cianah lemta in. Tun tu laitak bang hi takah thu gengen kai ve. themvei sia nang minit 10 khawng thu na gen vat inah kei hong ihmu pak ning ci-in hiah hong ihmu ding hi leng ihmu thei ding ka hi ve. Tua hi inah hih pen bel i kisin kul in ka cihnopna ah lungkhamna gentheihna i ngaihsutna hong tamtak ciangin ah tua inah van gik bangin ah kilel inah kipotdalh inah ki-ihmu thei lo liangin ah om hi. Tuni inah zong nupi pawlkhatte tua dan a tuak zong na om mai ding uh hiam theih lo hi. Khangnote zong ihmu thei lo inah, ihmut hun tung kei, ihmut thei mahmah lo zong i om khak leh tuni inah i van gikte Jesu kiangah suan ding hi hang. I van gik zong kibang khol lo hi. Tua ahih manin ah i van pen bang hi mawk hiam, Topa sungah ap inah i ap khit tak ciangin ah amah ap ahih manin ah ei buai nawn lo ding hi hang. Ei buai nawn kei peuh lehang Topa na hong sem hi. I ap lohpi a i hih leh tua pen Topa na hong sem thei lo hi. Khat veivei i vai khat om inah, i vai khat pen en mi khat kiangah ap buang, ap loh buang khat a i hih tak ciangin ah tua pen bel amau hong panpih theih ding le hong sep dan ding om thei lo in, amau na na sepsak ding maw, ahih kei leh en sem ding maw cih kilungkak teng tawh sep lo inah om thei hi. Tua ahih manin ah Topa tungah i ap khit nak leh Topa i ap nak leh Topa ap ding hangah ei buai nawn lo inah ama khut sungah ama cihcih i man kul hi. Tua ahih manin ah tua ihmut theih lohna ahi zongin ihmut theih nadingin ah i lungsim ngaihsutnate pen i khahkhiat kul hi. I seikuian teng khong i paisaksak a, ahih kei leh i lungsim sungah i thuak lah teng peuh khong i ngaihsutsut leh tua inah ei hong lunggimsak hi. Bangin ei hong lunggimsak a i van gik bang hi mawk hiam? Khat veivei Facebook tung khong i et tak ciangin ah mi khat peuh amau i lunghimawhna a nopmawhna om thei hi. Kei zong khat veivei kuama saipih khol lo le ka saikhak khol loh ding khong ka lungkhampih tampi na na om thei mawk ahi ve. Lunghimawh sai theih kei loh dingpi peuh khong mate. Ei hih theih loh ding khong nang buaipih mahmah in lungkhampih kei, hih a piang thei lo ding, Topa i a dingte Topa a ci-in ah i ap zawh ciang bekin ah i van zangin tawldamna kingah pan thei hi. Tua in ah hih kei tawldam ngahna khat hong gen kik lai leng. Inn lamah sangsia sep i cih pen bel hih a sem ngeite bekin thei in cin, hih a Sia Thu Mung amah zong kei sep ma kum tampi a na sem hi in ah, ko bel kithuah kha lian lo, ko tun ciang amah na na leng khia khin cihte pawl hi in ah, tun Pasian hehpihna tawh amau hi takah sia teng mah na na sem kik uh ahih manin ah zong lungdam huai hi. Inn lamah sia sep i cih pen bel a diakin ah ko siapi ta dingin ah khualam ma sangsiate a tamzaw in zong thei in cin, hih a Sia Cin Ngaihte khawngin i pawlpi thahat lo ahih manin ah tan giat sangah sangsia pen nih bekbek pen pawlpi in ah hong cialsak zo in, i pawlpi in ah ahih kei leh siapite in ah sangsia dang giat zon kul hi. Sangnaupang tam lo thei lai. Tua ahih ciangah hih sia giat ai ding pen ei lubuk a om tawh kibangin haksa mahmah in ah mi teng mai et et kul hi. A nei zaw deuh teng khawng, upa a hau zaw deuhte ahi zongin, mi a hau zaw deuhte kiangah va mai biakin va ngen in ah, ngen suk ngen to in ah, sanggamte bang khat ban bang ci hiam cih leh, khutdaw ngen dingin tua bang baih ding hiam hong ci. Khutdaw ngen zah mah hi. Ei a ding hi lo in ah, a sang a ding sia cial nading ci-in kingen ngen in ah, tua pen kei a ding ka van gikpi khat hi. Tua ahih ciangah sia sem in, pastor sem kawm in ah, pawlpi kem sia sem kawm in, hoih lo i sakte nangawn a om phial zongin ah, sum le pai ah hong panpih khat nangawn pen kigen ngam pha lo hi ta hi ve. Tua ahih ciangah hoihsa ta kei leng, maisak kul, gen loh kul mai, a man tua hi ven, tua hi ven. A man pen a man bang kigen ngam nawn lo. Cih zah dong hi in ah, tua hi teh mi mai et et kul hi ta. Sia hong cialsak theih nadingin ah ci-in ah, tua khit tak ciangin ah Topa'n lampi khat hong honsak in ah, tua in ah bang hiam cih leh, ka phawk khak in ah, hih nasepna in ah nang a hi lo a, na pawlpi ah zong na Pasian a hi ci hong phawksak hi. Pasian a hi cih ka phawk tak ciangin ah thu ngen in a kia pen Topa, hih sangte nang a hi. Tua hi teh kisam na sak le kisam na sak bangin ah sia ding ahi zongin ah, sia hong cialsak ding ahi zong hong vaihawmsak in ci-in ah Topa ap hi. Tua Topa ka ap khit a, thu ka nget khit a, Topa ka ap khit tak ciang, tua sia sap nading sum zongin ah kuama kiangah nang nong huh diam, tua nong panpih diam ci-in ah ngen nawn lo hi. Ahi hang Topa in tua hun ciang na hong sem pan hi. Na hong sem in nidangin ah ken nong huh zo tam, tua zah nong huh zo tam, bang nong ci zo tam ci-in ah ka nget lai-in ah haksa napi in Topa ka ap khit tak ciang, sang a dingin ko bang hong pang thei ding ka hi vua. Tu kum sung sia nih ai ding hong cialsak leng bangzah a tung diam? Hong kilamdang mahmah hi. Tua ahih manin ah i van gik i vai khat peuhpeuh tuni-in ah khat veivei ei a dingin i tuat tak ciangin ah, ei sep ding dan i tuat ciangin ah haksa in ah van gikin kituat a. Ahi hangin ah Topa i ap a, Topa na hong sep ciangin ah i van zang hi. Tua panin ah khua lam panin ah zong, kum tampi mah ka sep khit tak ciangin ah pidawta tungsuk, pidawta tunsuk ciangin ah zong sia sap ding zong tua dan man ah kibuai pen ahi hang ken lunghimawh nawn lo hi. Topa in kisam a sak le lampi hong hong lel ding hi ci-in ah, lampi hong hong in ah hong lem lel hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah zong nang nuntakna, na ngaihsutnate ah na van gik le na lungkham bang hiam? Ngaihsun dih ni. Na zumvai lunghimawhna hiam? Lunghimawhna na nei hiam? Nang bang ciang sem thei? Nang pilna tawh nang bangzah ciang hih thei? Ngaihsun taktak leng ei hih theih khat beek om lo manin Topa ap ding sim lo a dang om lo hi. Tua manin Topa na ap theih leh na lungnuam ding a, na van zang ding hi. A dam lo zong om ni hi takah. Kei zong zan hal ciang gilpi dam lohna tawh zatang a ne lai hi. Topa in hun a sak le a lemdan in ah hong vaihawmsak lel hi. Tua hi teh i dam kei le zong i dam lohna, hih nei lo a bang ci ding, koi ci ding cih i lungkham mahmah laitak in ei hih theih khat beek om lo a, ahi hangin ah i nuntakna hong nei Topa hi. Topa in kisam a sak bangin ah hong vaihawm nading hi ci-in Topa i ap nak leh Topa in lampi hong hong in ah, i lampite hong kihong liaihiai lel in, bangci dan a koi pan a hong pai cih zong kithei kei. Topa nasepna pen lamdang hi. I van zang in ah i lungnuam hi. Tua ahih manin ah tuni in ah Topa kiangah kisin ding hi hang. I vante Topa ap ni. Ahih kei leh na vengah, ahih kei leh na ompih, na innkuanpih zong, na pasal ahi phial zongin, nang adingin van gik hi-in, zu nene maw, ahih kei leh hanghang maw, phunphun maw, hong koko maw, hong phinphin maw, tua na lunghimawh lai le nang pen van gik hi-in, tua van gik pen bel ei adingin haksa mahmah hi. Ahi hang Topa Jesu, kei pen migi in nem hithiat ka hih man ka van zang hi. Migi peuh leng i van zang lel ahi ve. Min ut leng gen, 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 gen siasia zaw, en lunghimawh se lo a. Gen, gen lel vo, na cim dong uh gen lel vo. Kei zong khatvei buai ngei zel ka hi ve, khatveivei pawlkhat in hong gen zel in, khat in ah tua in gen in ah tua pen tua ci, tua ci, tua, tua, tua ci, ahih kei leh muanmuan, ahih kei leh tua om om ahi ve. A tua teng pen va buaipih leng ei va buai hi lel. Ken pen bang ciang amah a buai le zong mi a buai le na gengen peuh ven cin. A cim uh te na khawl peuh ve. Lunghimawh lo lel i cianga vana tuat loin phamawh sa lo. Ei i buai ding pen bang hiam cih leh ei le Pasian kikal i kizopna pen i buaipih ding tua hi hi. Halleluiah. Tuni in ah nang le Pasian kikal ah na kisuangtak nang a om loh ding tua pen a thupi penpen hi. Tua ahih nak leh i van khempeuh zang ding hi. Topa ap peuh lehang i van zang hi. Topa mai-ah kisuan loh ding tua pen a thupi penpen tua bek na na hi ziau hi. Dena i lesson kam ngah zong tua hi. Topa hong pai hun ciangah kisuangtakna i neih loh ding, i picin ding tua pen a thupi pen bekbek na nei hi. Tuni in ah na kilem lohpi ahih kei leh na kisuanpih mi khat peuh khawng a om le bel a kisap le zong i lungnop nading ah i thum ah i pulak zong kul kha thei ding hi. Ahi hangin ah Pasian mai-ah i kisuan kei nak ahih leh Topa tungah mi zong mai et zong kul loin mai biak zong kul lo a, mite i gensiat ahi zong, mite i kona le mite i phunsannate zong ei lunghimawh kul loin Topa in ei hong tel le man Topa a peuh lehang i vanzang hithiat lel hi. Jesu i zia bangin ah kinungta thei-in, Jesu zia bang nungta leng i vanzang dia, tua pen Topa Jesu in ah eite tungah hong sin un a cih pen tua na na hi hi. Jesu nuntakna en lehang a neu lai nuntak kum 12 a phakin ah a nute nangawn in a mangngilh, ni thum sung a mangngilh uh Jesu hi. Bang dia nu le pa zawzen in kei hong mangngilh na hi uh hiam ci-in ah Jesu kam khat beek phun lo hi. Tuni in ah na innkuanpih na nu na pa in zong hong it ding zah in hong it khol loin tua zong peuh na lungsim gimna le vangik khawng na neih khak leh Jesu tungah sin ding hang. Jesu in ah lunghimawh loin a nu le pa zong mawhsak tuan loin kei ka Pa inn ah om hing ci hithiat lel. Topa tawh i kizopna a manna a dangte buai kul lo, a nu le pa zong mawhsak tuan loin amah a vanzang hithiat lel hi. Hong khangjing tawh hong golto in ah Topa na semin mite in ah bawlsiat tuamtuam ahi zong, ken a sawnkhiat ahi zong, amah i pianna khua Nazareth mahmah nangawn ah kisang loin kihawlkhia in ken banga sawn ding nangawnin kidelh mah taleh Jesu in ah lunghimawh ngaihsut lo lel hi. Vangikin tuat loin amaute adingin ah thu ngetsak hithiat hi. Amah tawh a kithuahpih mahmah a paina peuh ah a zui den Peter, kum thum le lang sung a kithuahpih sinsen pa in amah thei ngei keng ci-in ah nial in ah kiciam liang hi. Tuni in ah na lawm na gual na it mahmahte in ah zong nang tungah kiciamna hong pelin hong maizumsak in ah hong nusiat hun zong om kha mai thei ding hi. Ka lawm takpi buangah bang dia hong hi ci hiam? Jesu in itna le hehpihna tawh enin thu ngetsak in ah vanzan, vangikin na na tuat lo lel hi. Tua ahih manin ah tuni in ah i vangik a om khak leh Topa tungah ap ding hang a, eite hong it zo lo khatpeuh hangin ah zong i lung a gim leh ei in lunghimawh lo zaw, amaute adingin ah thu ngetsak ding hang. Hong gen siasia khat a om leh a lunggim zensin te hehpih huai lua thu ngetsak ding hi lel hi. Tuni in ah i vangik i lawmpate zong, i lawmnute zong ah a telsiam lo om leh, hong telsiam lo leh hih lungsim vangik a nei laite in ah tua vive hi ding a. Ahi hang hih vanzanna Jesu sungah i sin tak ciangin ah mi khempeuh it theih leh hehpih theih in om in ah i van hong zang hithiat thei pan ding hi. Tua ahih manin ah tuni in ah ei vangik bang hiam? Ei sep theih ciang bang hiam ci-in ah i kitel mahmah kul hi. Khat veivei en ei sep theih i sak khak tak ciangin ah hanciam kankan in ah sem hi hang. Siang gen leng a beisa na zong kei biakpiakna ahi zongin ah Pasian ading ahi zongin nasepna ah paulap a bang nuam lo a, a hanciam teltal hi ing. Kei tha tawh a hanciam mahmah hi ing. Ka hih zawhzah ciang zong tampi tak om hi. Hih takah zong ka sang naupang luite tampi tak om dingin hong tel dih uh hi. Kikhop ding ahih leh ken zong nai 2 lap ka hih teh sang naupangte zong nai 2 gin lap ding. Na lap kei uh leh sat a thuak bang zong tampi tak om mai dei vei takah. Ken zong lap ding, amau zong lap ding hi mawk. Tua hi in ah kei hanciamna tawh sem in zong hanciam zo in kum tampi zong hih zo hi. Tua hi teh ken zong tua ci ka hih teh ci a hanciam ka hih manin ah midangte zong a tua ci dingin ah tuat in ah amau zong kuamah telsiam lo hi. Ken hi zo ka hih teh amau zong hi zo ding ci hi. Khatvei zekai ka hi ve. In ah tun a bel hong nusia khen in ah i lungnuam kei in ah tangkampi tamzaw in zong thei ni. Amah kei sang na tung masa sia. Nai 2 lap ding na ci lo maw, tunin na lap kei ve le. Hi lian ahi ve. Man siang gen mahmah hi mah ei. Tuni bel lap kei kha maw kei ngei. Tua pan ngaihsutna hong kilamdang in ah kei hanciamna tawh hih zah ciang a sem hi lo zawng ing a, kei nasep dingin hih teltal ding hi lo a, Topa i it mana Topa adinga kisem hi bek mawk lo maw? Ken hih zahta hanciam in, min siapipi hun lap lo, ahih kei leh sang siapipi tua ci tua ci hong kicih ding ka lau mana tua zah ka hanciam ahi. Ahi hang tua khit nunga kipanin ah ka nasepna ngaihsun kik in, dena kong gen tengah hih nasep in ah kei adinga sem hi lo in ah, hih pawlpi ading, hih sang ading sem hi lo, Topa adinga sem hi cih ka kitel tak ciangin ah ka vanzang in, tua khit a kipanin ah zong naupangte kiangah bang ciang gen ka hiam zong thei nawn keng. Mite in ah hih siapa in ah kikhop lap si e, nasep pongman si hong cih ding tawh buai nawn lo hi. Ka kikhop theih loh ni hun tak ciang zong kei le kei kisuang lo in, Topa in kei hong tel lel ci-in ah ama mai-ah lungnopna ngah thei pan lel hi. Tua ngah masiah pen i hih khat ding peuhpeuh kisuangtakna hi. Tuate in hong bang ci tam? Ka sang naupangte mai nangawn ah a kisuang ka hi ve. Bang hiam cih leh kei pen amau i etteh ding ka hih teh ci-in amau a dan bang kei leng bang ci ding cih tawh kei a buai thei hi. Ahi hang Topa in lampi hong hon tak ciangin ah ei hihzawhna hi lo zaw in, Topa tungah i ki-ap tak ciangin ah ama i hihzawhnate in ah hong semsak a, ama itna in hong tuam tak ciangin ah i sepna khempeuh in ah i vanzang ta hi. Mi gen ding, mi in a siapa piangthak tak ei, ahih kei leh siapa hanciam tak ei, hoih tak ei cih ding tawh buai nawn lo in, kei sep ding pen kei sep hi a, mi in a ut leh a siapa tua ci tua ci hong ko phial zong ken lunghimawh se nawn lo, phamawhsa lo, hong phat leh zong nuam tuan lo. Mi maite bel khat veivei zong mi bel phat ding bel zong ki-ut kim tek mah. Ahi hang nuam la tuan lo in ken zong mi phat la khol lo ka hi ve. Hi takah nupite zong la hong sa ziah zong ken hong phat leng amau i ngah ding hamphatna teng pen bei dih cianga, mahte sunga cih dana mate, mi phat ding i ut luat leh tua pen ama thupha a ngah khin suak ahih teh Pasian piak ding om nawn lo hi a ci mawk ahih teh, mi phat khawng pen bel ken tamzat khol lo ka hi ve. Tua in ah Pasian adingah i hih nak leh Topa in thupha hong pia ding hi ziau lel hi. Tua ahih manin ah i vante tuni in ah i sepna khempeuhte bang hanga bang ci sep i hiam? I van gikte ei a bangin i puak teltal a, mite muhna ading ciangin i sep teltal leh van gik mahmah hi. Tuni in ah hi takah hong kikhawm khempeuh teng zong, a siapa hong pai buang deih ta kikhawm kei peuhmah leng tuang cinte tuang cinte na ci uh leh na lung uh gim peuhmah ding hi. Ahih kei leh i siate in ah kikhawm kei leng tua ci ding hi, tua ci ding hi na cih laiteng uh na van uh gik ding hi. Ahi hangin ah hi takah i kikhopna in ah i siate hang hi lo a, kuamah hang hi lo, Topa i it man ahih nak a, Topa tawh kizop ding ahih nak leh i van zang in ah i lungnuam hi. Kuamah in ah biakinn sung na lut tak ciangin ah hong hopih kei phial zongin ah nang tua mi tawh kimu ding hi tuan lo ci-in ah Pasian tawh kimu ding a pai na man nang na lungnuam lel ding hi. Ahi hangin ah a dang lametna tawh i pai khak a, i lametna hong bang kei leh i lungnuam loin i khasia thei hi. Ahi zongin ah Topa kiang i zuat nak a, Topa i masak nak leh Topa in lungnopna, khamuanna hong pia in ah i van zang tawntung hi. Tua ahih manin ah van zan nading pen in Jesu kiang pan a hong pai Jesu itna ei mimal mahmah in i tel khit tak ciangin, tua itna bangmah in ei zong mite itin, hehpihin, lainatin, a tomin ci leng mi gihithiat peuh lehang i van zang lel hi. Migi peuh lehang i van zang mahmah hi. Tua ahih manin ah tua pen migit pen baih lo ahih manin ah Jesu in ah hong kisin dih un a cih pen tua hi. Tua ahih manin ah u le naute, tuni in ah hi takah thu thuk tampi zong gen khang. Ahi zongin ah i nuntakna i zat theih nading ah Jesu kiangah kisin ni. Kei zong tampi tak ka thuak hang om in, kei zong ka kisinsin, tu ciang tampi tak ka van zang ta hi. Ka puak bel zong tampi tak om lai hi. Ahi hang tuate van zan nang kisin toto in ah Topa kiangah a ki-ap toto ka hi hi. Tua ahih manin ah hih Mali ka omna i ka hamphatna zong khat hong gen lehang, Mali sungah i om tak ciangin ah ei a pen training bang hi lel hi. A tom pen in cin lungduai kisinna hi ziau Mali ah. Na lung na duai kei a, na migit kei peuhmah leh Sai khat a sauveipi sem zo lo ding hi teh. Kei zong kum 3 ka sepna ahih manin ah haksa mahmah hi. Noah-te zong bang lo mai ding, kei sep lai sabuai thu hi mawk in, dial nih a mai le a nungah kipua litlet a kipai setset ahi ve. Tutphah sabuai bang i zutsak tak ciang, papi khat bang zong a mel en leng zong ei sang hoih kei zaw va zong siangtho mel kei zaw lai ve. Sabuai teng va zutsak in, namsiate paikhia nung ci. En ngeungau, ka heng suak veva ke ngaihsun a. A bang dian nang cin ka heng suak dektakin, kei ahi ding mah hi mawk ing, hih ciang ka thuak zawh kei takin cinah tampi tak kihi in training zo bilbel hi. Tua ahih manin ah hih Mali i cih pen lungduai kisinna, migit kisin nading mun hi a, tua in ah Topa i tel semsem nading mun hi ahih manin hih training pen i zawh mahmah kul hi. Tua ahih manin ah lungduai kisin ding, kha thu ahi zongin, leitung thu ahi zongin ah i omdan khempeuh ah lungduai in migilengna khempeuh i van zang hi. Tua hi in ah kei hamphatna dingin ah kong gen mah bangin ah hih Mali a ka sin pen in ah bang hun bang hun ahi zongin ah i lungsim tawlngasak in ah ihmut theih hithiatna pen Mali pan a ka ngah tu dong ka zat theih suak hi. Tua ahih manin ah no zong hanciam le uh cin sin theih hi. I sin nak leh bang hun bang hun hi ta leh, tu in ah zong hih tak a kong tun ciang ihmut cim khol lo ahih hang, ka ihmut hun ding ciang ka lup nak leh ihmu ziauziau thei ka hi ve. Koi mun koi mun hi ta leh ihmu thei lel. Tutphah, hih tutphah neute, tutphah li khawng khung phei ding in ah a tungah thal lup ziau ding in ihmu leng zong ihmu thei lel la ke tuan se lo. Tua in ah Topa tungah i ki-ap a, i lungsim van gik teng pen i khiat theih ciangin ah i lungnuam in i tawldam hi. Tua ahih manin ah tuni in leitung thu ahi zongin, kha thu ahi zongin ah i van gik le i lungkhamna, i haksatna kibang kim kenteh. Ahi zongin ah Jesu in ah kei kiangah hong paipih un, ka hakkol puak nopin zang hi a ci in ah kiniamkhiatna le migit hithiatna lungsim ahih manin Topa kiangah sinin i vekpi in ah lungnemna le vanzanna a ngah kimciat mimal kim Topa in hisak ta hen. Hei le, tuni siapa in ah hong kisin un cih tulu tawh hanthotna hong nei in ah, ama sinna tuamtuam pan zong mate, thu tampi eite i ciapteh theih ding in ah hong hawmkhia thei ahih manin ah nakpi takin lungdam hang in ah, a za mimal kim in ah i nuntakna zang kim thei ding in ah Topa in thupha hong piaksak ta hen. La makaite in ah tawpna la ding in ah kiging un la, thuzaksakna tawm khat hong nei ning. Tuni lesson sumpi ngahna lesson panin ah, hi lo, Sabbath School. Kim Topa in thupha hong pia ta hen. Tawpna la i muh leh din lamin sa in ah tawpna thupha piakna Sia Kimpi tawh a nei hi ni. Mai hon seh nam lo. Jesu ah deihna tek cing hi cih Topa min phatna i din lamin a nei khawm hi ni. Jesu ah deihna tek cing hi, hinna nuamna vannuai, nisimin na matha loin ka puk ding a lauhuai. kem den kong bel Topa, nong it nong hehpihnate hangin tuni ka hunte a pan na laizang tomna dong nong gualzawhpih man lungdam hi ung. Hih hun sung ka genkhiat uh thu le la kammalte Topa nangma deihna tawh kituak lo om leh mawhmainate hong pia inla, a hoih sunsunte Topa nangma ading le a za mimalte adingin thupha hong hisak ta in. A diakdiakin Topa tuni-in hih taka om pawlpi mimal kim khempeuhte, vangik tuamtuam a nei zong om dia, lungsim vangik ahi zongin taksa vangik zong a nei om kha ding hi. Tua khempeuhte Topa nangma kiangah hong suanin nangma kiang hong koh tak uh ciang na kamciam om bangmahin Topa vanzanna hong ngahsak takpi inla, nangmah i hakkawlte kisuanin nangma sungah lungnuam khamuang a tawldam hithiat dingin mimal kim thuphate hong piasuk ta in. Ka haksatna ka buaina khempeuhte uh nangmah in hong vaihawmpih ciat inla, nangma sungah lungnopna khamuanna, ka leitung taksa uh ading ahi zongin khalam adingin lungnopna khamuanna mimal kim hong ngahsak ta in. Ka hun khempeuh nong gualzawhpih lungdam ko kawmin ka Topa Jesu min suangin a thakin nangma khutkuan muan suang kiap kik ung kong biak uh Topa Pasian aw. Amen. Amen. Amen.